Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, mari kita dengarkan ceramah dari Tengku Abdul Wahid. Cerita ceramah yang sangat lucu. Jangan lupa di-like, komen, dan share sebanyak-banyaknya. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan lah sabe-sabe tuha geuh, meunyoe sabe aneuk miet, nyan akai ureueng awai. Teuh geuteumeung gutée lam bak lam ulée aneuk miet geukheun, "Asai ipo Hidayah, nyoe, asai Hidayah ipo." Tantang Teungku Hidayah na buka peternakan kutu. Nyan dumpeue ata Hidayah. Meunyoe gata nyoe cit gata Hidayah ipo keunoe. Tantang Hidayah leungkap barang. Nyang keu teungoh mita-mita gutée nyan laju Kak Mah na neujak beuet baroe Kak Mah. Nyang teungoh pingkom gutée. Na neujak beuet Kak Mah. Kutoe Kak Mah hana kujak. Aneuk ku sakét. Kok hayeue beuet baroe ngon Abati. Tuta inong Pak Geuchik. Angkai keu inong Pak Geuchik lé po. Inong Pak Geuchik siat-at geugaro ulée Kak Mah, oh. Siat-at lé taloe jaroe ubit raya. Beutôi lé Kak Mah, angkeu péng desa. Padahai peurumoh Pak Geuchik pusaka geupeubloe tanoh ipak kuluak. Ka meulayi keu inong Pak Geuchik nyang keu meusambong ju. Ya, meunyoe na keu umi dayah, umi dayah meusambong laju. Nyang keudua keu sagai. Ya, neueu meuupat jameun dua. Uroe nyoe meujamaah. Meutarikat lom, na tarikat. Nyang peuhèk cok tarikat ukuran. Cara meuupat uroe nyoe tuléh bak Facebook. Peuék, tuléh bak TikTok, peuék, tuléh bak Instagram, peuék. Kheun keu geuchik, kheun keu imum, soe nyang meurumpok inan. Pajoh laju breuh raseukin ngat raya pruet keu soe tuléh. Keu Pak Geuchik kan? Peuék, pula peuék. 5.000 droe na ngon 5.000 droe ikalon lé gob. Nyan singoh pat neulakée meu'ah dosa. Ci neuseumiké that. Jameun aneuk miet ubeuet-ubeuet nyoe hana jak jok bak teungku, i rumoh geuseumeubeuet lé. Lhée goe tamat barô geujak jok keudeh bak dayah. Uroe nyoe ban lahé kon bancéh ka tajak jok bak dayah. Peue hanjeuet jok, kon hanjeuet jok. Uroe jih jameun geupeubeuet keudroe gilée rumoh. Nyang rumoh rata-rata rumoh lé teubaré a, lé baré i, lé baré u, a, i, u, ba teubaré ba, ba, yu baré bi, ba, ki baré bu, ba, bi, bu. Rumoh blah radeh Abu Tausi. Rumoh blah radeh Abu Ali. Rata rumoh. Watée mugreb padahai panyöt-panyöt tem jameun. Yah hai teungoh geupajoh bu, geukheun bak aneuk, "Beuet ju! Cok Quran beuet!" Gadoh-gadoh, kuglak wa keu ngon geulungku. Geulungku sampéng geuh. Geumat-mat geulungku, nyang nyoe kuglak wa ndeuh. Kheun ju! Nyang teungoh pajoh bu. Icok lé aneuk miet buka Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Aleh teubaré, anun teubaré, na keuh pamingki baré kom in kuntum. Yah deungoe pajoh bu. Usoe lé yah nyoe ngon kanot nyoe kuglawa ma keuh. Peue ka kheun? Aleh teubaré, anun teubaré, na keuh baré kom, anakom, bèk in kuntum. Leu ayah jameun. Teungoh geupajoh bu geuteupeue aneuk geusalah. Teungoh geupajoh bu geukeubah pingan bu geupeurunoe aneuk. Ayah lawét nyoe aneuk salah sampéng, lalée pajoh bu keudroe geuh. Hana geuteupeue lé meudroe geuh hanjeuet. Man tinggai reman-reman mantong ayah lawét nyoe. Nyang ban geuwoe siap geutumpang keuieng, tupi Morris geupakée, lagée tupi koboi peurabé guda. Keunong iluweue li keutat, sipatu meuranté lom keunoe lagée balheueh putôh bak ikatan. Teuguwoe siap, teungoh geuduek siap geunonton TV geupiep rukok, i peurumoh teungoh peusieng kot idéh. Geukheun lé peurumoh geuh, "Hai ho neuh, jeumpat." Neupeubeuet aneuk-aneuk miet siat, neueu lé kok batan, ka lalée ngon HP, lalée ngon TV, droeneuh hana eu siat. Lôn sagai hai patéh lé. Geubeudôh yai geutumpang keuieng. Geukheun lé yah, "Peulon HP!" Kupaih HP-HP bak bintéh deuh. Teuta eu yah kreueh that. Ingat teuntang meunyoe lagée nyan prinsip yah bakongan deungon beureukat. Rupanya tukang meukat bakong yah. Cok Quran. Bagi cok Quran lom. Cok Quran lom namiet. Peuduek teubandai. Bèk geuh nyan, hana adab. Mata ayah, hana adab, wah. Asai ka trép that ayah lam buah haji. Kan? Pinggang ija krong beugöt bacut. Bèk lagèe nyan ngon luweue, hana adab. Aju pinggang ija krong lom. Ibeudôh aneuk miet icok ija krông, ija krông yah, igulong ija krông ka ubé ban honda raya. Geukheun bak aneuk miet, "Pat!" Itunyok teuh lagèe bak tanyoe bak aneuk kôm. Ci kheun. Bismillahirrahmanirrahim. Alèh teubarèh, a, nun teubarèh, na keuh, ipaming kiyueng barèh kôm, in kuntum. Yah, iteungak. Geuseuôt ma daripada pu teungoh geucroh eungkôt. Hai eu, puta ka ikheun lé si nyak nyan. Alèh teubarèh a, nun teubarèh na, kipeueng barèh kôm, pane in kuntum keu aneuk kôm. Geuseuôt lé yah, nyang keu ka lôn peugah nyan patéh. Bak kali kupeugah hai patéh, padahai meudroe geutanjeuet. I sampéng hana geujeuet. Nyan, nyang habéh gura Quran hana jeuet, trok bak peulajaran donya pih tan jeuet, agama tan, Pancasila han. Malam singoh ka buku teuma, peulajaran teuma sikula. Geukheun bak aneuk sikula. Peue peurunoe lé guru. Membaca, Pak. Jak sikula gob, jak sikula kah. Ka eu lôn jameun, hana kujak sikula, tapi jeuet keu toke. Keu lé aneuk, toke peue yah? Toke sawét. Ci, buka aju. Buka teuh buku, buku budi jameun. Kheun lé aneuk miet, ci kheun. Kheun lé aneuk, I, N, I, ni, beuh, U, bu, deuh, I, di, ini budi. Di yah geujeungeuk lam buku. Keu na gamba aneuk miet agam saboh, ka beutôi budi nyan. Yah gamba geuh baca han jeuet. I, N, I, ni, a, deuh, I, di, tambah keuh, beuh, U, bu, deuh, I, di, ini adik budi. Geukeureuléng lom, geu-eu, oh, nyoe ka beutôi leubeh ubeuet jih dari abang, ka beutôi nyan. Han duek carông yah. Alèh nyan dudoe I, N, I, ni keuh A, K keuh E, K tambah keuh beuh U, bu, deuh I, di. Ka panyang. Meuhana teuh ulang lé aneuk. Ikheun bak ayah, kiban pat taulang nyoe. Geu-eu teuk na gamba ureueng tuha ma tungkat. Geukheun lé ayah, "Ini Abu Cik Budi." Geugrôp-grôp ma likot, "Kan Abu Cik, eu, kakek." Saban jih saboh tujuan. Nyang gura paih na gamba binatang. I, N, I, ni, L, E, le, tamah M, beuh U, bu, ini lembu. Geujeungeuk gamba leumo na iku-iku ka beutôi teupeugah eungkot. Teududoe trok bak gamba eungkot, I keuh A, K tamah N, kan, ikan. Bang, oh, ka beutôi, nyan ka beutôi eungkot. Ha, teududoe rupanya meunan teuh gamba bu. Encom bak kayèe, I, M, I, ni, M, O, N, yeuh, E, yè, tambah teuh. Hanjeuet ulang aneuk miet. Tanyong lom bak yah kiban, Pak. Geuteumai bak ulèe aneuk miet geuputa, kok bangai rugoe jak sikula. Ini si Bin. Na leupah Malaysia beureukat. I Malaysia keu buah ben ikheun si Ben. Nyang keujeuet awak tanyoe nyang trok Malaysia, nyang keu polisi Malaysia si Ben ikheun. I ka trok si Ben peugah. Ilong watèe trok keudeh nyang puta si Ben. Hai buah deungoe. Keu polisi si Ben ikheun. Meunyoe teupeue lé polisi Malaysia, soh Malaysia ilet ratno mandum nyang langue. Nah, nyan dub nan yah. Nyang keu nyoe modal nyoe royong ko. Nyan meunyoe bak komen, carông jih ngon tanyoe, carông jih, nyang bijak, nyang bulan, bulan, padahai meuikra, leupah. Nya, meunyoe meunan ka, tapuwoe bak thot lom. Ci deungoe. Donya hina na teumpat mulia, maka teumpat mulia meuseujid mulia, ka, Ka'bah mulia, rumoh ureueng beuet, teumasok rumoh nyang na aneuk yatim nyang mulia. Ka, jadi nyoe teumpat mulia. Alèh nyan na buleuen mulia. Dalam sithon 12 buleuen, na saboh buleuen geupeumulia lé Allah, itulah buleuen Ramadan. Dalam Ramadan na malam simalam malam mulia, geuboh nan malam Lailatul, nyan kan aneh kan? Teumpat mulia na nyang hina, di teumpat nyang hina na barang mulia, peue Tuhan. Dalam sigoe minggu na uroe siuroe uroe mulia, yaitu uroe Jumaat. Nyang uroe neukalon. Nyan teuk na watèe-watèe mulia lom, bèk tabahas mandum, bèk sapat mantong. Alèh nyan nyang leubeh aneh di antara buku-buku, miliaran buku nyang geupeugöt, nyang ituléh lé ureueng macam dum, tapi na saboh buku nyang mulia, itulah Al-Qur'an. Ya, ni. Nyang meujuta buku na buku mulia Al-Quran. Alheuh nyan Teungku na bahasa tutoe nyang iteubiet lam babah geutanyoe. Meuploh juta tutoe nyang iteubiet Teungku, sikrek tutoe nyang paleng mulia lam donya, yaitu la ilaha illallah, nyan nyang mulia. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang teumeung kheun la ilaha illallah nyan tamong syuru. Dalam saboh hadis geutamah bighairi hisab, hana geupareksa sapeue, nyan ban keuleubehan la ilaha illallah. Sidroe ureuëng meunyoe meukeureuh watée maté gobnyan, watée keuneuk habéh umu, la ilaha illallah, saban lagée ureuëng bloe moto mewah Teungku. Remote ka na bak jaroe. Krup tateugon remote, hie teuha pintoe, pluk tinggai tamong, hana payah lé buka pintoe. Meunyoe meunan ureuëng takeuneuk habéh umu la ilaha illallah, pluk meuteugon remote, hie teuha pintoe syeuruga, pluk tamong syuru. Nya, la ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kemati. Nya, keu nyan mi. Nan deungoe? Puta lôn peugah. La ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kematian. Nyoe udeb di lagée nyoe, nyoe bak taduek-duek lagée nyoe mandum jeuet takheun, "La ilaha illallah." Tapi watée maté, meusoe-soe meuteumeung kheun la ilaha illallah. Meusoe-soe, Teungku, ureuëng geupiléh Tuhan. Meukaleueng rupanya. La ilaha illallah nyan meutheun, Teungku. Hanjeuet takheun meutheun. Ngon peue meutheun? Nyan, na lhée macam meutheun han meuteumeung kheun la ilaha illallah. Nyang peurtama, meutheun hanjeuet takheun la ilaha illallah gara-gara durhaka. Ngon soe durhaka? Durhaka ngon ma ngon yah teuh, ngon ureuëng chik teuh. Lôn tanyong bak droeneuh, ureuëng chik padum droe? Ureuëng chik tanyoe padum droe? Dua, mulai jameun ka hana carông-carông neuh. Pane dua ureuëng chik tanyoe? Ureuëng chik nyang ureuëng chik droe teuh hana taturi. Nam droe ureuëng chik tanyoe lam donya. Toh ureuëng chik tanyoe lam donya nam droe, ci kalon. Ureuëng chik nyang peulahé geutanyoe u donya phon ma teuh. Nyan seucara adat gobnyan tukang peulahé, sidroe. Nyang keudua, ayah geutanyoe kan peunyeubab gobnyan na geutanyoe lé. Seucara lahé, meusi mak geutanyoe bék geumeukawen ngon ayah tanyoe, meusi bék hana geumeukawen-kawen, ék lahé teuh. Han, keucuali nyang meukawen-kawen nyang i-download meunan, ha, doh. Hasil loading meunan lahé keudroe. Tapi kan peunyeubab, meunyoe meunan ureuëng chik jeuh ka dua. Ci neueu lom. Toh lom ureuëng chik tanyoe? Ureuëng chik nyang bi aneuëk keu geutanyoe. Kamoe agam geubi inong, nyang inong geubi keu kamoe, aneuëk gobnyan lé inong. Idroeneuh nyang inong geubi kamoe agam keu droeneuh. Ha, soe tukang bi? Mak tuan. Nyan mak tuan tanyoe ci neukalon, lheueh tameunikah ngon aneuëk geuh, nyan mak tuan kan jeuet keu mak tanyoe kan? Lheueh tameunikah meusi ka lheueh tameutuboh ngon aneuëk, nyan mak tuan nyan ka han bateue lé seumayang kan? Meusi mak tuan tanyoe rubah bak mon pam, rubah tanyoe ka lheueh tatui seumayang. Tamat ju mak tuan teuh ék bateue seumayang. Han bateue. Pakon? Ureuëng chik nyan. Meusi teukeudi tacre aneuëk-aneuëk geududoe Teungku nyang ngon mak tuan jeuet meukawen lom. Ha. Nyang gura meunoe lom, gobnyan pih ka meuninggai lakoe geuh. Gobnyan ka meuninggai lakoe, gobnyan ka janda. Itanyoe aneuëk gobnyan, peurumoh tanyoe ka meuninggai. Ngon ka tinggai tanyoe, itanyoe ka tinggai hana lé peurumoh teuh. Gobnyan pih ka tinggai hana lé lakoe geuh. Jeuet kheun bak mak tuan, "Hai mak, droeneuh pih tan lakoe, ilôn tan peurumoh, peue taduet keudeh dua teuh." Jeuet sampai kiamat han jeuet nyoe kan? Meunyoe meunan pakon han jeuet lé meukawen, seubab nyan seubot ureuëng nyan beutingat keu mak tuan. I mak tuan geutanyoe geupeulahé peurumoh geutanyoe jameun kok hék saban lagée geutanyoe peulahé lé ma teuh. Geupeurayeuk, geubi macam-macam, geujok bak peundidikan agama, geujok bak sikula. Abéh gura uroe jih watée yoh gadih-gadih yoh galai meukawen tanyoe, ôk i keuriting lagée Indomie maté kompor. Teuh dudoe geujak peuteupat, geujak pasoe bak listrik, ka teupat ôk ka lagée taloe listrik. Ahli nyan barokon kulét itam kléng, teuh dudoe abéh skincare 18 boh tông. Igoe barokon kengkeung geujak pakèk kawat Teungku. Ka gét igoe-igoe, teuh ka tari dumpeue ka lagak, ka jeuet keu perawat, teuh ka jeuet keu suster, ka jeuet keu dokto, ka jeuet nyoe, ka jeuet jéh, tabeudôh tanyoe crôb tameukawen. Watée tameukawen taba jeulamé 10 mayam, ka geujok keu geutanyoe. Aneuëk geuh geujok keu tanyoe. 10 mayam, meunyoe uroe nyoe 10 mayam, nyoe takali simayam 3 juta, 10 mayam 30 juta, 30 juta tajok péng geujok aneuëk keu tanyoe. Untông mak tuan tanyoe hana geupeugah meunoe, "Jeuet, jeuet, Teungku, jeuet, jeuet. Meunyoe neumeukawen ngon sinyak lôn, jeuet. Hana payah Teungku ba jeulamé, Teungku bayeue sagai ata nyang ka lôn peuhabéh keu jih jameun. Bék lé Teungku lôn peutreun bacut. Pampers jih habéh 500 boh jameun." That teuga itôh iek jih awai Teungku. Nyoe pampers Teungku. Nyang kali keudroe 2500 saboh pampers. Ahli nyan dot Teungku, nyan nyang cukup patat Teungku, awai jikab-kab dot sabe putôh dot. Yong-yong lôn bloe nyang kong putôh. Nyan, dot 15 boh habéh. Skincare Teungku, nyang itam kulét jih lagèe lé speaker awai Teungku. Ah, uroe nyoe baru lagak, habéh skincare, yum skincare 50.000 saboh. Ya, nyoe dubnoe habéh skincare. Ahli nyan pulan, lôn jok jih bak SD 6 thon, bak SMP 3, ahli nyan tamah SMA 3, ijak kuliah 3 thon. Nyoe Teungku bayeue nyoe mantong neucok ju sinyak lôn keudroe ni. Hai tabayeue Teungku. Hai tabayeue, payah tapeubloe samalanga nyoe Teungku tacok jih. Nyan, kalau meunyoe meunan mak tuan teuh nyan ureueng chik teuh. Meunyoe meunan pakon na peurumoh geutanyoe, gara-gara na yah tuan. Ka nyan? Ah, meunyoe meunan nyan pih ureueng chik teuh, maka durhaka keu ma teuh saban, durhaka keu mak tuan ngon yah tuan saban ngon durhaka ngon ureueng chik teuh, ureueng chik teuh nyan. Itanyoe kan uroe nyoe. Ngon mak tuan ngon yah tuan, oh, lagèe musoh rayeuk Teungku. Teuh geuwoe yah tuan rak keue, tanyoe rak likot teubiet. Teuh tamong meulintèe rak keue yah tuan, curuh likot lé teubiet, ka iwoe reman kèe. Beugöt ngon yah tuan, beugöt ngon mak tuan. Ka, padum ka ureueng chik teuh? Peuet, meunyoe meunan na ureueng chik dua teuk nyoe nyang seuring tuwoe geutanyoe. Nyan pih cukôp bahaya durhaka. Soe Teungku? Ureueng nyang peuleumah Tuhan, nyang peuturi Tuhan, nyang peuturi Nabi keu geutanyoe, nyang jok agama. Soe? Gurèe. Nyan, meunyoe meunan gurèe nyan mangat lakoe binoe bandua geuh ureueng chik teuh. Leubeh bahaya durhaka keu gurèe daripada ureueng jih peuet keunoe. Maka ureueng han item beureukat ileumèe gara-gara durhaka keu gurèe. Itanyoe lakèe nyoe, lawét nyoe lakèe meu'ah Teungku. Droeneuh ureueng beuet mandum i Samalanga lôn teupeue. Na ureueng watèe geubeuet, meunyoe meureumpok gurèe meunoe cara geucom jaroe, keunoe neukalon. Ha, com bajèe droe. Balek, balek. Peuet goe balek, balek. Cugom bak teuôt, com. Com bak teuôt. Tatanyong soe nyan? Nyang gurèe lôn, gurèe beungoh watèe beuet mahli jameun. Ah, gurèe beungoh watèe beuet mahli, peuet goe balek-balek, com jaroe. Tapi gurèe nyang peubeuet alif ba ta tha na teuingat di gampông. Gara-gara gobnyan jeuet takheun mahli uroe nyoe. Gara-gara gobnyan jeuet tabeuet nyang na macam dum kitab. Gara-gara ureueng nyang peubeuet alif ba, nyang peubeuet mata teuh jameun. Nyoe nyang jareueng. Teuh meureumpok guru alif ba kheun. Beukah gurèe lôn awai. Beukah ikheun. Biasa beukah barang hana pakèk lé Teungku. Ban tapeugah nyan ka ipeugah keu pot bungong, nyan beukah kanot bu lôn awai, ka ipeugah keu pot bungong, na pakèk lom? Hana. Nyan beukah moto lôn jameun, ka ipakèk lé gob. Meupeurumoh teuh lakèe meu'ah jeuet takheun beukah. Ka imeukawen laén takheun, nyan beukah peurumoh lôn awai. Beukah, tapi gurèe hana ceurita beukah. Na ureueng nyang iteubiet su lom geupeugah, meuploh-ploh gurèe ka kubeuet, nyoe barô beutôi gurèe. Nyoe barô beutôi, nyang gurèe meuteumong dudoe, gurèe sisat lom geutak geulet ma geuh. Gurèe awai nyang seumeubeuet jameun nyang peurunoe alif ba cara seumayang jih kon gurèe. Nyan keuh model-model nyan durhaka ngon gurèe nyang keujeuet hana beureukat ileumèe. Dub na le ureueng beuet di Mudi, dub na le ureueng beuet bak Waled Nu, dub na le ureueng beuet bak Darussalamah, macam nyang pat Yarongan Tanjongan. Sangkira jeuet pakèk mandum ureueng nyan Teungku, han lôt dayah, han lôt Aceh nyoe tapeugah dayah. Ya kan? Padum droe ureueng di Mudi Teungku. Na ureueng 5.000 tapeugah, tapeugah 5.000, jeuet takheun, tapeugah le. 5.000 droe iteubiet awaknyan ipeugah dayah 5.000 boh, pat aneuk peudong di Aceh lam laôt payah tapeudong dayah. Nyan barô iteubiet Mudi, galom iteubiet bak Abu Kuta Krueng. Galom iteubiet ipat di Ulèe Titi, galom di Seulimum. Mampat aneuk peudong dayah inoe di Aceh muka ateueh gunong lam awan tapeudong. Tapi teunyata uroe nyoe na nyang ka glah tujoh, abéh glah bak ibeuet. I dayah teudaeu abéh glah, ukeue hana lé glah, ka iduek teurak, ka iwèk-wèk aki keudroe. Iwoe u gampông keu juri meu'en bola ipakèk. Hana doa gurèe. Hana doa gurèe, nyan keuh nyan durhaka. Peulom doa durhaka ngon ureueng, lôn peugah bak droeneuh saboh, neueu meukaleueng hanjeuet keu la ilaha illallah gara-gara durhaka ngon ureueng chik. Ha, ka seuring tadeungoe ceurita Alakamah keunan kan? Alakamah sidroe aneuk muda ganteng, saleh lom. Bak saboh uroe Alakamah geukalon sidroe ureueng inong kôb tari, kôb tari that ureueng inong nyan. Rupanya reuncana geuneuk meukawen, geuwoe jak peugah bak mak geuh, "Mak ka tuha." "Mak, nyoe pat nyak. Ilôn reuncana keuneuk meukawen, Mak." "Ngon soe, neuk?" "Ngon sinong jih, Mak." "Ui, pat sinong jih?" Geukalon lé mak geuh Alakamah. Watèe geukalon lé mak, mak Alakamah geukheun bak aneuk, "Alakamah, Na lôn mak, bék keunan aneuk. Tari-tari sinong nyan, tapi adab hana gét. Akhlak hana gét sinong nyan, tari. Nyang keujeuet uroe nyoe ureuëng teungku bak tamita susah. Bak tamita uroe nyoe ureuëng i luwa beu ureuëng i dalam, nyan cukôp hék. Sabab manusia nyoe na padum macam geupeugah lé ulama sufi, ci neukalon. Manusia nyoe na nyang i luwa manusia, artinya casing manusia, i dalam malaikat. I dalam malaikat. I luwa manusia, i dalam manusia. I luwa manusia, i dalam binatang. I luwa manusia, i dalam jin. Maka tanyoe na takheun keu ureuëng meunoe takheun, "Oman teungku cukôp gét akai teungku, hantom ku-eu ureuëng lagée nyan teungku. Cukôp gét, lagée malaikat teungku." Sampai na istilah bahasa ureuëng, "Dia adalah malaikat bagiku." Nya, rupanya i luwa manusia, i dalam akai lagée akai malaikat gét that. Maka na ureuëng kheun raja manusia, hantom ku-eu manusia meunan. Nya kan? Saboh. Nyang keudua, na manusia i luwa manusia, i dalam manusia. Nyoe ka gét. Memang gét that jih teungku. Nyan biet-biet manusia. Kok gét ureuëng teungku ngon jih? Ha, gét. Nyang i luwa manusia, dalam manusia. Tapi na nyang i luwa manusia, i dalam binatang. Maka troh iteubiet su, "Lagée binatang kah? Lagée binatang kah? Hantom ku-eu kah lagée nyan." Duek ma droe, yah droe geukheun lagée nyan, "Binatang kah? Binatang," geukheun. Padahai aneuk miet ureuëng, ureuëng. I luwa ureuëng, rupanya casing laén teungku. I luwa Motorola, i dalam moto meu. I luwa Nokia, i dalam anco, rupanya Rohingya i dalam. Na nyang awai, nyang gawat lom, i luwa manusia, i dalam jin. Maka geukheun lé sidroe ureuëng, "Lagée jin kah, cit jin paléh kah?" Rupanya i luwa manusia, i dalam jin. Nyang keubat tamita i luwa manusia, i dalam manusia uroe nyoe, bék an tapeugah i dalam malaikat, meu i luwa manusia, i dalam manusia susah. Artinya, hék tamita manusia nyang asli. Peulom lawét-lawét nyoe kan le palsu tu. Tapeuriksa bulée keuneng palsu. Idong ata operasi. Sulam bibir, bibi ka luhèh, tapike peuikat keu moto, rupanya operasi. Teuta-eu mata biru lagèe miong, rupanya i dalam ka pakèk kaca. Mandum operasi. Beureukan punggong tepos, teuh nyoe lawét nyoe ka meujungkat lagèe Nmax sanget, rupanya operasi. Beu nyang lugat manusia. Rupanya hadirin yang berbahagia, geukheun lé mak Alakamah, "Bèk nyan ka meukawen aneuk. Hana gèt akhlak." Tapi Alakamah han geupatéh, dudoe geumeukawen lé Alakamah. Watèe lheueh meukawen, dalam situasi bulan madu, Alakamah sakét geupeugah lé Allah. Watèe sakét Alakamah meupanchat-panchat ateueh teumpat éh. Rupanya beudôh ureueng jak peuratéb, han jeuet keu han jeuet meuratéb Alakamah. Sampoe jak kalon Nabi. Watèe geujak Nabi keunan geupeuratéb lé Nabi, Nabi peuratéb han jeuet. Geutanyong lé Nabi bak peurumoh Alakamah, "Peue na salah Alakamah, peue hana seumayang?" Geujaweueb lé peurumoh Alakamah, "Alakamah seumayang sunat ka jeuet keu seumayang wajéb. Nyan ban geuseumayang, seumayang sunat hana tinggai-tinggai lé. Peue hana puasa Alakamah, puasa-puasa sunat ka jeuet keu puasa wajéb." Teududoe tanyong, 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 panyang, panyang, panyang. Geutanyong lé Nabi, "Alakamah mantong ureueng chik geuh?" "Mantong, ya Rasul." "Pat, mak geuh mantong sidroe teuk. Meunyoe manyang jak tueng mak Alakamah." Geupeurintah sahabat jak tueng mak Alakamah. Watèe jak tueng geukheun lé mak Alakamah, "Jangankan kujak, maté jih han kujak. Maté lôn bèk ijak." Nyan duek beungèh geuh keu aneuk. Sehingga woe sahabat jak lapor bak Nabi, "Ya Rasulullah, meunoe jawaban mak Alakamah." Sampoe dudoe geuyue jak han tem jak. Geukheun lé Nabi bak sahabat, "Beudôh beuôt mak Alakamah, angkot ba keunoe." Rupanya iba mak Alakamah keunan, troh keunan geuyue peumeu'ah, han geupeumeu'ah mak Alakamah, sakét até geuh. Sehingga geuyue peudeb kayèe, geuyue cok kayèe, geuyue peudeb apui. Geupeuhu apui, geuneuk cok Alakamah, geuneuk tiek lam apui. Nyan keuh watèe nyan barô geuklik mak Alakamah, kri geuklik. Geutanyong bak Nabi, "Keupeue neutot aneuk lôn, ya Rasul?" Geujaweueb lé Nabi, "Daripada geutot di akhirat, leubeh gèt lôn tot di donya. Meunyoe hana neupeumeu'ah jih lôn tot." Geuseuôt lé mak Alakamah, "Lôn peumeu'ah, ya Rasulullah." "Biet neupeumeu'ah?" "Biet-biet lôn peumeu'ah kareuna jih aneuk lôn." Nyan keuh watèe nyan barô teutiek Alakamah, barô geupeuratéb lé Nabi. Rupanya barô jeuet meuucab dua kalimah, meunyoe meunan peurtama han jeuet meuucab gara-gara durhaka keupada ureueng Chik. Saboh. Dua, meuupat. Ureuëng meuupat pih hanjeuet kheun la ilaha illallah. Peue lom lawét nyoe neukalon meuupat. Jameun di Panté Réng nyoe teuh meuupat dua geusagai. Hana ramé-ramé meuupat. Kak Ni ngon Kak Mah. Hai contoh. Ha. Kak Ni teungoh geumita gutée Kak Mah. Nyang keu teungoh geujurut-jurut bak gutée. Au! Masoe. Papku geuh. Hai, aneuk Imirah mantong Kak Mah. Oh, alah, alah, alah. Dia dudoe teungoh-teungoh nyan, teungoh. Au! Allah, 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 Allah. Allah Kak Mah, oh, mai, mai. Meunyoe na mai, ka na yah. Nyan ban saboh rombongan na. Pokok jih ban saboh kaka na di dalam. Nyan lah sabe-sabe tuha geuh, meunyoe sabe aneuk miet, nyan akai ureuëng awai. Teuh geuteumeung gutée lam bak lam ulée aneuk miet geukheun, "Ata ipuwoe Hidayah, nyoe, ata Hidayah ipuwoe." Sang-sang Teungku Hidayah na buka peternakan kutu. Nyan dumpeue ata Hidayah. Meunyoe gata nyoe cit gata Hidayah ipuwoe keunoe. Sang-sang Hidayah leungkap barang. Nyang keu teungoh mita-mita gutée nyan laju Kak Mah na neujak beuet baroe Kak Mah. Nyang teungoh pingkom gutée. Na neujak beuet Kak Mah, beutôi Kak Mah hana kujak. Aneuk kusakét. Kok hayeue beuet baroe ngon Abati. Kuta inong Pak Geuchik. Angkai keu inong Pak Geuchik lé po. Inong Pak Geuchik siat-at geugaroe ulée Kak Mah, oh. Siat-at lé taloe jaroe ubit raya. Beutôi lé Kak Mah, angkeu péng desa. Padahai peurumoh Pak Geuchik pusaka geupeubloe tanoh ipak kuluak. Ka meulayi keu inong Pak Geuchik nyang keu meusambong ju. Ya, meunyoe na keu umi dayah, umi dayah meusambong laju. Nyang keudua geutanyoe, ya, neueu meuupat jameun dua. Uroe nyoe meujamaah. Meutarikat lom, na tarikat. Nyang peuhèk cok tarikat ukuran. Cara meuupat uroe nyoe tuléh bak Facebook. Peuék, tuléh bak TikTok, peuék, tuléh bak Instagram, peuék, kheun keu geuchik, kheun keu imum, soe nyang meurumpok inan, pajoh laju breuh raseukin ngat raya pruet keu soe tuléh. Keu Pak Geuchik kan? Peuék, pula peuék, 5.000 droe na ngon 5.000 droe ikalon lé gob. Nyan singoh pat neulakée meu'ah dosa. Ci neuseumiké that. Saban lagée upat keu kamoe teungku dakwah. Ikheun peue nyang teusuet i. Lagée ikheun keu lôn bak TikTok ikheun. Ilôn hana TikTok, kupeue ikheun man. Meuku-eu that. Ah, nyang lagée nyoe peuék apé, ah, tagoe. Watée ituléh nyang keu keunan. Oh, meunyoe na meudawa, meudawa keudroe na. Urosan ku teuma ilôn, meunyoe ikheun deuh keu lôn, enteuk maté jih pat jak lakée meu'ah bak kée, cit ka han kupeumeu'ah awai ka. Kulakée meu'ah, kupat ka lakée meu'ah bak TikTok, ilôn hana TikTok, bukan lakée meu'ah, ka kheun keu lôn, keupeue ka lakée meu'ah bak TikTok. Meukiban cara teungku nyang ka lheueh kukheun keudroe, jak bak lôn ngon tuan Lang Cut jak lakée meu'ah. U rumoh jak. Nyan pih meunyoe kupeumeu'ah, kadang kulakée trok 20 juta hom keuh. Teuka ikée han kupeumeu'ah, ikée teungku nyang hana kulakée meu'ah, han ka lakée meu'ah tan keuh. Ka preh teungoh akhirat ka teutat lôn han kumeurumpok ka. Beucong ku han kumeurumpok. Kon peureulée ngon kah ku han meurumpok, ku han meurumpok ngon ureuëng laén. Nyan beugét-gét nyang kheun keu gob. Nyan lewat media sosial meuribée teuntang upat. Nyang watée maté singoh nyan keuh nyan peunyeubab han teumeukeun la ilaha illallah. Sipeue teuk? Abéh nyoe takwoe, ilôn kuteupeue droeneuh ka meukarat. Hai. Peunyeubab han jeuet takheun la ilaha illallah watée maté gara-gara pajoh hareuem. Pajoh makanan hareuem. Ijih watée kheun pajoh makanan hareuem, teubayang geutanyoe uroe nyoe ata hareuem, bui, asèe, minuman keras, keu nyan teubayang kan? Korupsi keu nyan. Nyan teubayang hareuem. Itu memang ata hakikat hareuem si bui. Tapi na nyang hareuem dudoe nyang hana tateupeue paki nyan, hana iéleumé teuh dosa teuh. Jinoe lôn tanyong bak droeneuh, eungkot lam laôt nyan haleue peue hareuem? Haleue. Tapi eungkot lam laôt nyan jeuet keu hareuem meunyoe hana teudoa. Geubeudôh lakoe neuh geukawen eungkot, lheueh geukawen eungkot geupuwoe rumoh haleue, geupeusieng lé peurumoh haleue, watée geutagun watée pajoh ka hareuem. Ratôh jalan jeuet keu hareuem, rupanya salah cara peusuci eungkot. Watée salah cara peusuci, rupanya ka pajoh na najis, ban saboh rumoh pajoh hareuem. Ya, nyang yo teuh model nyan. Gara-gara hana beuet. Lakoe droeneuh geujak u blang haleue peue hareuem? Haleue. Geupula padé haleue, geukoh padé haleue, geucok padé geupeubloe haleue, rupanya geucok péng haleue, geubloe bajée keu peurumoh saboh haleue, geupuwoe u rumoh haleue, isok lé peurumoh hareuem. Kok bisa hareuem ngon bajée, Teungku? Rupanya lheueh geubloe bajée hana geubloe sapai. Bajée puntông sapai geubloe. Geusok lé peurumoh meugeuwét-wét di luwa rumoh ngon bajée puntông sapai. Teuhah aurat, hareuem peue haleue? Hareuem sok bajée nyan. Nyan, nyoe ata lagée nyoe nyang yo teuh. Ya, maka peunyeubab pajoh hareuem hanjeuet keu la ilaha illallah. Ci neueu beuh lôn peugah ceurita saboh. Sidroe aneuk miet muda, Teungku, jameun ka meuninggai yah jih ka rayeuk. Na mak, bak saboh uroe ikheun bak mak, "Mak, nyoe pat nyak, neupeuidin keu lôn mak kon lôn yak jak keudeh u glé mak. Peubuet nyak u glé, lôn yak mita guha saboh lôn keumeung duek lam guha lôn keumeung ibadat." Geuseuôt lé mak, "Keupeue lam glé keudeh kajak ibadat nyak, pakon han i rumoh?" "Meunyoe i rumoh mak hai, lôn takot peungaroh lôn uroe nyoe mak, meunyoe basa tanyoe wifi ni tu lôn han paih lôn ibadat hai tem khusyuk mak. Neubri idin keudeh lôn jak mak." Geuseuôt lé mak, "Meunyoe lagée nyan kapeugah nyak, ka keujeuet." Beudôh aneuk nyan meunyoe basa tanyoe cok breueh-breueh, beudôh jak keudeh lam guha keudeh, ék lam glé, meureumpok guha, lôb lam guha. Ibadat. 40 thon jiibadat lam guha, han item khusyuk. 40 thon. Ureuëng han item khusyuk, hai mi meutuwah, ci neueu beuh. Hai. Meusti tameuratéb kan? La ilaha illallah. Nyan bak babah. Nyang kheun droe bri kheun lé até. La ma'bud bihaq illallah. Hana Tuhan nyang lôn seumbah deungon seubenar-beunar seumbah meulainkan Allah. Keu nyoe mi kan? Ya kan? Tapi ci neueu teuh ureuëng tem meuratéb dah nyoe. Itanyoe bak Samadiyah gob, "La ilaha illallah, la," mata keureuling meuteubang nyan. "La ilaha," lewat honda gob, "La ilaha," pui teuga that balak honda, "La ilaha," mata keudeh. Na ikheun lé até la ma'bud bihaq illallah. Hana, i kamoe agam, "La ilaha illallah," teungoh ibeuet dalam ie. Nyang mata teuh dalam ie. Keunoe, glah dua boh teuk keunoe, keunoe. La ilaha, kueh gohlom na, la ilaha. Kering telepon, bèk ilèe, oh, teungoh Samadiyah, nyang geuteumong balak WA. Pajan la ma'bud bihaq illallah. Nyan eu bak meuratéb han item khusyuk. Seumayang, ureuëng seumayang han item khusyuk, kon cukôp hék teuh lom. Na ureuëng niet han itamong lam seumayang. Dia seumayang, Allah, Allah, oh, ka lagèe sinto sumuplah bak u. Padahai kon beuôk sagai. Kasat tak rat tak sahaja takheun. Ka abéh ka na bak takheun sahaja ka kasat ilèe kan? Ai nyan tak rat, ceukat peureulèe meunyoe peureulèe, meunyoe sunat peugah tu. Sahaja ulôn seumayang peureulèe mugreb. Peureulèe takheun. Sahaja ulôn seumayang peureulèe. Ai nyan ta'yin, tentukan watèe. Meunyoe mugreb peugah mugreb. Sahaja ulôn seumayang peureulèe mugreb. Ka abéh urusan. Hai hana takheun lhèe rakaat, Teungku, ka hana mugreb nyang peuet rakaat droeneuh. Ha. Sahaja ulôn seumayang peureulèe mugreb. Allahu Akbar, ka abéh urusan. Tapi na ureuëng hai lôb-lôb niet. Allah. Itanyoe ka akbar, gobnyan mantong, Arab tatulak gobnyan nyang sampéng. Rupanya aneuk muda nyan 40 thon ka, han item khusyuk. Iwoe rumoh jak peugah bak mak, "Mak, nyoe pat nyak, ka 40 thon mak, han item khusyuk seumayang mak, han item khusyuk ibadat lôn." "Pakon lé mak?" Beutôi lé mak, "Peue pakon lôn pih lagèe kah." "Peue mak na neubi makanan hareuem keu lôn mak?" Nyan keuh barô teuklik mak. Alai aneuk meutuwah bèk kapeugah nyang kon-kon aneuk. Hana kubi ata hareuem keu kah aneuk meutuwah. Ilôn kujak u blang aneuk meutuwah, meunyoe basa tanyoe kujak tumpah lam blang aneuk, watèe ujeuen irah lé ujeuen aneuk meutuwah, watèe uroe su'um meugudum-gudum aneuk meutuwah. Honda teubiet asap adak keuneupot, ilôn bak rueng teubiet asap. Kadang ayah ma-e na geubri ata hareuem keu lôn, ayah kah jameun aneuk meutuwah saboh profesi ngon lôn. Ilôn seumula gobnyan ceumacah likot. Man puta cit mak ingat-ingat puta na neubri ata hareuem keu lôn ilée. Kadang na salah bi. Geubeudôh mak meugeutumpang teu ulée. Watée geutumpang ulée lé mak, barô tinggai geuh, alah, aneuk meutuwah, geupéh pha alah aneuk, rupanya tinggai geuh. Pakon tinggai geuh? Rupanya na salah dalam udeb geuh sigoe. Sigoe salah, geujeuet bagah tinggai geuh. Itanyoe tatawoe rumoh tatumpang ulée, meugrong-grong teungeut, hana tinggai. Pakon hana tinggai? Salah mandum, peue taingat mah. Itanyoe mulai céh bak ma teuh salah, sampoe rab maté mantong salah. Rupanya gobnyan tinggai geuh, alah, aneuk meutuwah ka tinggai, ku aneuk meutuwah. Puta mak, na salah, ku aneuk eu. Lôn tukang magun lam gampông nyoe aneuk, ithée lôn magun. Pat-pat nyang na ureuëng khauri lôn, jak tueng yue bak lôn yue magun. Ithée aneuk meutuwah saban lagée ithée pat meureudu adée ka na. Padahai ramé cit ureuëng laén ma adée na. Adée Kak La na cit, Kak Mah na ngon ma adée, tapi ata Kak Nah geuthat ithée. Beda ata Kak Nah ngon ata gob. Ipeugah lé awaknyan teubai ata Kak Nah. Hai adée, adée, bék ho laén deungon. Aneuk eu lôn tukang magun lam gampông, ithée aneuk ata lôn magun. Rata rupanya bak saboh uroe aneuk meutuwah lôn jak, ya, bak rumoh ureuëng jéh aneuk. Watée lôn jak bak rumoh ureuëng kaya jéh bak ujong gampông jéh. Watée lôn magun aneuk teungoh lôn cawoe kuah. Nyan bak geucawoe kuah. Keuna nyang panyang goe nyan. Nyang panyang goe ngon teumok kuah puta geuboh nan. Aweuek saban ngon gampông lôn, lôn pike inoe cangkôi. Geucok kuah nyan, geucok aweuek geucawoe. Bak geucawoe-cawoe kuah geurasa. Rupanya bak geurasa nyan teuuet ata bak ujong aweuek nyang kuah bak ujong aweuek teuuet. Seudangkan gobnyan ipupah. Aneuk eu, nyan ata gob lôn jieb nyan, nyang keu nyan tinggai lôn aneuk, hana kulakée idin. Hana lôn lakée idin aneuk meutuwah, berarti nyang keu nyan dalam udeb ku sigoe. Ikheun lé aneuk, "Hai mak, neubeudôh neujak lakée idin keudeh." Gét. Geubeudôh ureuëng inong nyan geujak. Watée geujak, ureuëng inong nyan trok bak rumoh nyan geubi saleuem, "Assalamualaikum." Geusoe lé ureuëng po rumoh, "Alaikumsalam." "Soe nyan?" "Lôn." "Soe lôn?" "Lôn." "Nyang keu soe?" "Lôn." "Nyang keu soe?" "Lôn nyang jak bak, nyang magun bak droeneuh jameun. Nyang magun watée neupeukawen aneuk neuh jameun ka na neuundang lôn." Geusoe lé ureuëng po rumoh, "Ya, ka teuingat lôn, tapi lakée meuáh, nyoe hana lôn peukawen lé, aneuk miet ka abéh meukawen mandum." "Kon nyan, hai meunyoe kon nyan peue cit, nyang keu lôn jak bak droeneuh nyoe, watée lôn uroe jéh lôn magun bak droeneuh teungoh lôn cawoe kuah, na lôn rasa bak ujong aweuek. Rupanya teuuet lôn ata bak ujong aweuek nyan, hana lôn lakée idin bak droeneuh. Efek, 40 thon aneuk lôn jiibadat hana khusyuk. Lôn hai tem khusyuk. Gara-gara lôn jieb kuah droeneuh bak ujong aweuek nyan hana lôn lakée idin. Maka lôn jak keunoe uroe nyoe lôn jak lakée idin bak droeneuh, neupeuidin kuah nyang bak ujong aweuek nyan." Geukhém ureuëng po rumoh payah bi oralit. Geutanyong lé ureuëng inong nyang, "Keupeue neukhém raya that?" Geusoe lé ureuëng po rumoh, "Kiban han teukhém lôn. Droeneuh neurasa kuah bak ujong aweuek neujak lakée idin. Di ureuëng laén aweuek-aweuek ipuwoe hana lakée idin." Watée khauri nyan ilôn aweuek imong boh hana kutuho. Beulangong tanoh pih tan mupat. Seusulungkée ipuwoe lé awaknyan. Maka neupeuidin, ka kupeuidin meunyoe nyan, neujak woe ju keudeh neupeugah bak awak cok aweuek neupeugisa lom. That teuingat lôn keu aweuek nyan saboh gét, gét, gét keudeh lôn tarah ngon lagak. Nyan neukalon geuwoe rumoh rupanya geukheun bak aneuk ka ipeuidin aneuk. Rupanya beudôh aneuk jak gisa lam guha lom ibadat. Peuet malam, peuet uroe jiibadat. Nyan keuh barô meuhi khusyuk. Iwoe aneuk jak peugah bak mak, "Mak eu, ata peuet malam nyoe beda ngon 40 thon nyang ka." Rupanya hai tem khusyuk gara-gara hana ikhlas, he ata gob rupanya rhom pajoh. Aneuk eu mi eu. Igak nyan bak ukuah bak ujong aweuek geupajoh, paki tanyoe mi meutuwah di panté reng. Meutai khauri bak gob, kamoe agam, meutai khauri ureuëng meukawen pesta, leumo likot ideh teungoh cayeng, kheun sidroe, "Peugah mi, biôh, peugah mi." Nam awak ceumayeng, 2 kilo hana meuho si. Nyang peugah mi, nyang jinoe kudeh, watée iliek peugah. Ka habéh peusie gob 2 kilo. Nyan hana lakée idin, rak pageue lingkeue jak. Nyan kamoe agam, droeneuh nyang inong, peuteumon nyan. Ureuëng po rumoh lalée lam rumoh, tanyoe lakée lalée likot rumoh. Kaboh si kaméng aju nyang saboh rantang. Ayah sakét, hai pajoh sapeue ka 3 minggu, kadang ék geubun teuk kiban ék ata cue. Boh iték masén kaboh meunam boh. Aneuëk Siti ka iwoe, isi gli. That nyoe ban troh iwoe, kaboh ju nam boh, boh iték masén, boh manok ka jampu dalam lhée boh. Mihun ka balot lam plastik. Keurupuk muling bék oh. Ha, si manok kaboh meulapan krek. Bu dua boh rantang, ukuran nyoe tato di meja, saboh meja ata geucok bak gob. Nah, nyan watée woe lingkeue pageue lom rak likot hana woe rak keue. Itanyong lé gob, "Hana jak nyan, kuak puwoe nyoe, ilée enteuk kugisa lom." Na reuncana gisa lom jak cok ata gob, meutreue paléng. Nyoe nyang lôn peugah nyoe kon ureuëng inoe, ureuëng langét. Insya Allah, alhamdulillah, tanyoe pantiring saban ngon ureuëng langét nyan. Meunyoe meunan pajoh ata gob hana lakée idin paki, nyan beugét-gét, nyan keu pajoh hareuem. Maka doa han geutong tuan. Di pejabat-pejabat, oknum pejabat pajoh korupsi, pruet ubé raya, meudoa bak Tuhan, "Ya Allah." Teuh meudoa meubuet lom karena that raya pruet keu, "Ya Allah. Beuseulamat iman, ya Allah. Aneuk-aneuk lôn, ya Allah, meugeumumat anjeuk lé. Aneuk lôn beuseulamat iman, beusaleh-salehah, meujak umrah keu nyoe sigoe teuk." Al-Fatihah. Eh, malaikat, lam pruet puta, Pak. Yo, lam pruet péng desa. Lam pruet péng meuseujid. Lam pruet péng aneuk yatim, péng fakir miskin. Geuseuôt malaikat, kutrom meujungkak aki u langét. Pruet ubé raya dalam korupsi, meudoa beuseulamat iman. Seuôt lé ureuëng nyoe, "Oh, bék meunan Teungku, teungku-teungku lawét nyoe pih raya pruet dum." Oh, beda, beda. Oknum pejabat raya pruet ngon korupsi. I kamoe teungku raya pruet ngon khanduri. Hai, teubela lah teungku-teungku bacut. Adak beuteungku that pih meunyoe pajoh korupsi, teutap han geuteurimong tu. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta ayyustajaba laka du'aaka." Musa, na peureulée doa gata lôn tuwöng? Peureulée, ya Allah, "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Peusoh pruet daripada benda hareuem, peugleh tuboh daripada dausa. Nyan barô. Nyang keujeuet meukaleueng ngon makanan hareuem, hanjeuet keu la ilaha illallah teuh maté. Teukeunok maté babah teuhah, mata teubli. Beudôh Teungku Imum peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Geuseuôt Teungku Imum, "Peue ôk ma keu ôk?" Nyoe kupeugah ôk bak kah, sabe kalawan lôn. Nyoe uroe nyoe bék kalawan ku sigoe. Ka kheun lagée nyan ju ngat bahagia udeb keuh, ka cit amé kalon kée. Ka kheun la ilaha illallah. Itu yang mantap that. Oh. Beutôi dong imu. Oh, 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 oh. Jadi maté bah. Ilong honda-honda gok pakai oh. Rupanya meukaleueng la ilaha illallah karena makanan hareuem, mupat dan durhaka keu ureuëng syik, durhaka keu gurée ka. Meunyoe meunan la ilaha illallah nyoe nyang paleng mulia lam donya. Ka nyang terakhir. Donya hina geupeugah lé Allah, na makhluk muli soe? Nabi Muhammad. Nyan keuh tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Meunyoe meunan hai mi meutuwah, Nabi geutanyoe ka geupeurayeuk lé Tuhan. Watée geupeurayeuk uroe lahé, geupeurayeuk Nabi, geupeurayeuk lah uroe lahé na, geupeumulia uroe lahé na. Rupanya tanyoe meunyoe takonek bak barang mulia, barang-barang nyan mulia. Ya kan? Meusi nyoe HP lawét nyoe kon na wifi ngon, na wifi dalam. Siap ipeudeb wifi. Nyan meunyoe takonek, artinya HP-HP tanyoe pih beuna wifi, ka sabe-sabe na wifi takonek kan? Igob ipeudeb hotspot siap. Itanyoe HP, HP tet-tet jameun. HP nyang kana nyang game uleue plueng-plueng lam puta-puta. Ah, nyan hana peue takonek bak gob. Meunyoe meunan, meunan geupeugah Tuhan. Ci neueu ba, asai ka barang mulia takonek bak barang nyan, tanyoe-tanyoe mulia. Beu teuk, nan deungoe mi. Hai, keunoe neueu. Nyoe ka mangat dakwah, aneuk miet ka biak woe. Aneuk miet cit karu keudroe. Ilôn limong jeuet tinggai. Meunyoe limong tinggai, kumat jaroe ku awai. Cit deungoe. Hai, na tom neu ureuëng meunoe icôm jaroe lé gob. Icôm kan? Icôm ibalek-balek. Icôm ibalek-balek. Na tom neu ureuëng nyan. So, meusti tajak keunan Abu Mudi, Walid Nu, kan? Abu Arungan, Abu Kuta Krueng, ka meunan icôm-com jaroe lé gob, ibalek-balek nyoe kan. Na peureulée tanyoe bicôm jaroe lagée nyan? Peureulée, meunyoe peureulée kan, hana payah tabeuet ri. Hana payah beuet, tameungon ju ngon ureuëng nyan. Teuh geujak Abu Kuta Krueng, siap geujak Abu Kuta Krueng, jak ju beutong Abu Kuta Krueng. Cok ju jaroe Abu Kuta Krueng, siap. Nyang meunoe cok jaroe Abu Kuta Krueng nyan, pulop jaroe tanyoe lam geutiek Abu. Jaroe tanyoe lam geutiek Abu, teuntée jaroe Abu kan ka lam geutiek tanyoe. Tamat ju meunoe. Ha, ho nyang geujak Abu, siap. Nyang bék peuleueh-peuleueh. Teuja ureuëng laén neugu ka iteugom Abu, siap iteugom Abu. Ha, geujok jaroe Abu, icôm ju jaroe Abu. Ibalek-balek jaroe Abu, peuet goe, lhée goe, ibalek-balek icôm. Man jaroe tanyoe cit lam geutiek Abu, tinggai tajok jaroe tanyoe. Man 10 droe ureuëng mumat jaroe, lhée droe keunan silap lam kawan. Ibalek-balek jaroe Abu, iteugom jaroe tanyoe. Ibalek jaroe tanyoe kan, tanyoe ta-eu kan, teuingat lam até kapreh lé nyan ciret kan, jago kan. Ya kan? Pakon icôm jaroe tanyoe? Karena rupanya ka tameungon ngon ureuëng muli, meunyoe meunan-meunan jih. Kulét leumo na mulia? Kulét leumo? Hana. Quran na mulia? Mulia. Cicok kulét leumo, rhah beugleh, adée beutho, peugét keulapék Quran. Geutanyong lé ureuëng, "Ék jeuet Teungku?" "Hai meunyoe suci, pakon han jeuet?" Tacok kulét leumo, tapeugét keulapék Quran. Ineuk poh 3 malam, poh 4, poh 5 ureuëng beuet Quran. Watée ineuk beuet Quran, icok Quran, icôm. Ban ka icôm Quran, ka meucôm kulét leu. Ha, neupakon icôm kulét leumo, ka imeungon ngon Quran. Cicok kulét leumo, rhah beugleh, adée beutho, ikat keu tambo, lhak meulasah. Poh 3:30 na ureuëng poh. Geurubum, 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 ipéh tambo. Poh 3:30 malam. Sangkira jih ipeugah haba kulét leumo itanyong bak ureuëng poh, keupeue neupoh kée poh 3:30. Geutho lé ureuëng poh, sawoe hai limpah. Man sawoe-sawoe keupeue neujak poh lom? Geutho lé ureuëng poh ka meungon lom ngon tambo ma keuh. Ci meungon ngon Quran. Nyan, artinya tanyoe meunurot ngon. Meunurot ngon. Nyang keujeuet ngon nyan na adab-adab meungon. Kon mandum jeuet tameungon. Hana manusia nyoe mandum jeuet tameungon ku. Maka na istilah aneuk inong lawét nyoe, "Alah ustaz, kita berkawan itu kan tidak pandang-pandang bulu." Betul, Dek. Tapi yang banyak bulunya jangan diberkawan. Bék nyang panyang bulée kamoe ngon mawah nyan, hai bu, hai bangai. Ijih na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Na ngon nyang tameungon bak keudè kupi, bayeue ié ka abéh urosan, u rumoh bék pakat. Nyang meunan meungon. Neu-eu moto imeungon bak jalan. Nyang tronton taidong malam sabe-sabe tronton. Ai kan? Moto ba tiang listrik, sabe-sabe moto ba tiang listrik. Meunyoe Hiace, sabe-sabe Hiace. Meunyoe moto mewah, sabe-sabe moto mewah. Nyang keujeuet moto mewah ka han taidong lam kawan moto ba tiang listrik. Ai, turi ngon ni. Itanyoe uroe nyoe hana taturi tameungon. Nyang keujeuet dak bak media neumeungon ngon nyang nyoe ngon. Ci neukalon lôn kalon uroe nyoe bak TikTok. Lôn hana TikTok, kukalon bak TikTok ata gob ipeuleumah. Rupanya teungku sabe-sabe teungku geuh ka geumeudawa kitab inan meuasab ibeudôh. Sabe-sabe teungku geuh, nyang kon teungku sabe-sabe teungku, nyang teumeunak, nyang keu sabe-sabe teumeunak. Leukit iteumeunak. Nyang inong uma meukalkalah lé teumeunak. Roh that makro ju meuklok lé that teumeunak. Nyan, kalau rupanya meungon meunan, na ngon nyang jeuet taba u rumoh, meusti teungku tameungon. Nyan, meunyoe na ngon teungku nyan ba u rumoh. Tapeukak u rumoh teungku neujak u rumoh hai tiga-tiga. Trok u rumoh tabi bu. Tabi khanduri lé tabi khauri jieb ié kan tapeugah bak teungku, "Teungku, nyoe pat. Nyoe teungku deungoe tiga kan, lôn keumeung-install ulang seumayang lôn." Ya, istilah HP lôn keumeung-install ulang tiga seumayang. Lôn keumeung kheun usalli daripada maghrib sampai suboh, sampai luhur asa keudeh. Na beutôi usalli lôn teungku, ci teungku deungoe tiga. Usalli fardal maghribi salasa rakaatin adaan ma'muman. Oh, ka beureh, ka beureh. Ha, ka abéh usalli mandum, ci teungku deungoe Fatihah lôn tiga. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. Geutôi Teungku, ka meuramah. Pakon Teungku? اهدنا الصراط المستقيم. Meutuléh ngon sad, neubaca ngon sin. Meunyoe siratal mustaqim, tunjukilah jalan yang lurus. Droeneuh ngon sin neubaca, ihdinas siratal mustaqim. Siratan lam kitab makna jih bieng. Tunjukilah keupiting nyang lurus. Droeneuh that treb kan tunyok-tunyok bieng bak Tuhan nyang teupat. Oh, ma meuramah seumayang. Aduh, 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 aduh. Ulang, ulang, ulang. Nyang ka payah install ulang. Hapus aplikasi nyang kana. Ihdinas sad, beumeuri sad. Ihdinas siratal mustaqim. Ya, ka beutôi, ka beutôi. Ka, bereh. Sambung ju. Aci duek antara dua sujud tiga. Aci Teungku deungoe tiga. Gét. Rabbighfirli warhamni wajburni. Geutanyong Teungku, lagèe nyan neukheun-kheun beureukat. Nyo, uma nyang ka salah lom. Pat salah Teungku? Rabbighfirli warhamni wajburni. Watèe tabeumakna Rabbighfirli, neupeuamphon lôn ya Allah, warhamni, neusayang keu lôn, wajburni, neutôb keusalahan lôn. Mai lôn peutahô keu Teungku, ikit droe keu Rabbighfirli warhamni wajburni. Dubur nyan kubul dan dubur. Dubur nyan leubo. Berarti droe keu Rabbighfirli, neupeuamphon lôn ya Allah, warhamni, neusayang keu lôn, wajburni, neubi leubo keu lôn saboh teuk. Droeneuh buet lakèe-lakèe leubo bak Tuhan, that treb ka buet nyan. Nya, nyan laba tameungon ngon teungku. Nya, maka nyan ba u rumoh. Na ngon nyang hanjeuet ba u rumoh. Peurumoh teuh cukôp tari. Peurumoh kok lagak putéh lheueh peurumoh teuh, lagèe artis peurumoh. Itanyoe agam meuramah lagèe loudspeaker hi teuh. Kiban sinong nyan pih item ngon tanyoe. Ka roh tameukawen. Ni peurumoh teuh cukôp tari Teungku. Nyan na meureumpok agam laén ngon teuh cukôp ganteng ureueng, raya panyang boh idong mancong putéh ureueng. Nyan bèk ba u rumoh Teungku. Meungon bak keudè kupi, bayeue kupi sagai ka abéh urusan. Ilakèe jak u rumoh, bèk kajak, hana lôn u rumoh peugah. Bèk ba-ba u rumoh. Ijih ganteng peurumoh tanyoe tari. Nyoe taba u rumoh, sering-sering jak u rumoh, ilakèe WA peurumoh teuh. Meuramah teuh. Itanyoe tajak u laôt, ideh talaboh pukat, jih rumoh tanyoe ilaboh. Beureutoh pukat ukuran. Abéh teutuasan teuhanyot. Ha, nyan bèk ba u rumoh. Maka piléh-piléh ngon. Nyan, meunyoe meunan, meunyoe ngon mulia, tameungon ngon mulia, geutanyoe geupeumulia, Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah, maka watèe geupeumulia Nabi geutanyoe, geupeumulia uroe lahé na, nyan tapeuri. Mbah bukok takoh keuh. Eh, putra, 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 kurang ajar keuh. Hantu blau. Kujok kah bak sikula, kujok bak beuet. Rupanya sabu-sabu kapiek. Kurang ajar. Lagèe bui kah. Nyan geukheun keu aneuk lagèe bui. Meusisangkira i likot rumoh gobnyan na bui, ideungoe lé bui. Coba ibu pikirkan, bagaimana perasaan bui watèe nyan? Ya kan? Sangkira jih iseuôt, iseuôt lé bui. Oh! Bèk dudoe-dudoe kamoe, pih ka beureubu bah. Sebab geukheun lé yai, lagèe bui ka pih sabu-sabu. Lagèe bui, iseuôt lé bui, kamoe hantom pih mah. Iseuôt bui kamoe meurukok, hantom pih. Macam-macam ya dudoe-dudoe kamoe. Lapor bak Kodim ni. Kheun lé bui laén, ka mita Pertalin, tak termormor lé kurang ajar. Aneuk gobnyan pih nyang sabu-sabu, tudong tanyoe. Aneuk. Soe paléh tanyoe ngon bui? Sidroe aneuk miet muda iék u meulasah. Na céléng meuikat meuranté bak tamé. Ijimeueng cok. Icok céléng-céléng bak plueng, rupanya deuh bak CCTV. Ban geukalon hana lé céléng, jak seutôt. Deuh bak CCTV, oh, jih pulan. Meuteumeung, drop jih bak meulasah. Diproses lah. Aneuk muda meudong dalam ié, aneuk muda malam nyan meuikheun, teuka ada sapoe ikheun. Kurang ajar ka. Ada meulasah ka cu. Alah, peue keu awak Aceh ha? Alah, lakèe meu'ah. Apa lakèe meu'ah? Alah, bang Halif. Apa anak Halif? Céléng ka cu. Bagi asèe ka. Kebetulan asèe yub meulasah. Ideungoe lé asèe, kheun asèe, "Oh, lôn hantom kucu cèlèng." Kheun asèe, "Lôn meusilop gob hantom kucu." Ah, bèk tudoh-tudoh lôn lah. Nyan pencemaran nama baik. Ya, kan? Ya, maka Allah bak ujong ayat, "Ulaika kal an'am," kata Allah. Mereka punya hati, punya mata, tapi semua tidak mereka gunakan. "Ulaika kal an'am," mereka seperti binatang. "Bal hum adal," tapi lebih sesat mereka. Leubeh paléh jih ngon binatang. Sebab binatang dalam trok ayat nyan lah. Bui itamong lam lampôh tanyoe. Bui, meunyoe itamong lam lampôh tanyoe, begitu dia keluar, babi itu meninggalkan jejak. Na bak ubi ibi lé bui. Na boh ubi cungke lé bui. Berarti beuklam na itamong bui. Na beujejak. Itanyoe, hana teupeue pih. Ya, jok aneuk bak dayah. Hana iwoe aneuk-aneuk, hana ijak beuet lé, hana meubeukah sapeue pih. Hana pernah tameuseudeukah meusaboh kitab u dayah. Hana pernah seudeukah meusaboh lampu u dayah. Cuba cukup pikir ya, sahabat ngon bui bunoe. Lôn hana peugah. Bab nyang peugah pasti neupreh lôn majalah. Ya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka cerita subhana maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Hamba disebut Nabi Muhammad sebagai hamba. Ah, ada dua orang yang disebut oleh Allah Taala, Nabi Muhammad. Ada dua orang yang sangat viral sekarang. Dan viralnya mulai zaman dulu sampai kiamat dunia, dua orang ini viral, namanya disebut-sebut. Uroe nyoe kan di Indonesia, na ureueng nyang paleng viral Indonesia, siapa? Nyang penceramah Abdul Somad, Abdul Somad yang viral kan? Itu yang pertama. Yang kedua, Teungku Abdul Wahid juga. Dan Saad Latif. Gimana Abdul Wahid? Kita pun anu dia. Ha? Ha? Awak Israel? Itu ke dengar dia main. Ha, tepo ni. Kang. Nunggu kan? Nunggu kan? Hok. Hok panitia. Macam meugantung bak kayèe jih. Ka. Keunoe droeneuh mi. Jadi ada dua orang yang sangat viral. Viral Abdul Somad di Indonesia. Abdul Somad viral di Indonesia. Mungkin nyoe tajak u Amerika, tajak u Jepang, Abdul Somad tidak disebut, tidak tahu orang Abdul Somad. Malah Abdul Somad pernah watèe neuk jak u Singapura nyan dijegal kan, hampir han leupah u Singapura Abdul Somad, tapi Abdul Wahid lewat bak duri. Ka? Ah, sini dengar. Jadi Abdul Somad viral di Indonesia, tapi ada manusia dua orang viralnya seluruh dunia, namanya disebut. Ya, itu gua sebut. Siapa dia? Dua orang yang viral. Yang pertama Nabi Muhammad, namanya selalu disebut-sebut. Dalam solat namanya pasti asyhadu an la ilaha illallah. Setelah nama Allah pasti disebut nama Nabi Muhammad. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Satu. Ada satu lagi manusia yang viral. Setelah Nabi Muhammad disebut namanya Nabi Ibrahim. Ya, Allahumma salli ala Sayyidina Ibrahim. Nyan mandum ban saboh donya disebut namanya. Kenapa mereka viral? Ya, Nabi Muhammad penuh dengan tantangannya. Bèk tacerita keu Nabi Muhammad, karena jak kafirin dah peugah, lôn peugah keu Nabi Ibrahim. Kenapa Nabi Ibrahim disebut namanya dalam solat? Ya, nama-nama Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ini juga memperhambakan dirinya kepada Allah supaya beugeukui lé Allah sebagai hamba. Ya, padahai setelah diciptakan sebagai nabi. Tapi geupeugét bukti lé Nabi Ibrahim nyoe, Allah beugeukui gobnyan sebagai hamba. Apa yang dilakukan Nabi Ibrahim? Terkenal Nabi Ibrahim dengan sejarah di kala hari raya Idul Adha, yaitu dengan cerita pengorbanan, berkurban. Apa arti kurban? Kurban itu bahasa Arab qaraba. Apa arti qaraba itu? Qaraba, karib. Apa arti karib? Dekat. Maka orang berkata, "Dia teman karibku." Artinya, dia teman dekatku. Nyan jih teman dekat lôn. Maka qaraba dekat. Nabi Ibrahim berkurban. Artinya, beliau mendekatkan diri kepada Allah. Apa yang dia lakukan? Peue nyang geupeubuet Nabi Ibrahim untuk mendekatkan diri kepada Allah? Tiga macam. Lhèe macam yang dilakukan Nabi Ibrahim agar dirinya dekat kepada Allah. Yang pertama, beliau berkurban dirinya. Apa yang beliau kurbankan? Tidak pernah henti mulut Nabi Ibrahim. Hantom tho bibi Nabi Ibrahim menyebut nama Allah. Sira geuduek, sira geudong, maka qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, sira dong, sira duek, sira éh. Subhanallah walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Itu yang dilakukan Nabi Ibrahim, pengorbanan dirinya. Sehingga geukalon lé malaikat, hayeue that Ibrahim tidak pernah kering bibirnya menyebut nama Allah. Lalu Allah berikan harta yang melimpah ruah ke Nabi Ibrahim. Harta geucukôp jai Nabi Ibrahim. Domba, kibas, unta. Karena watèe nyan golom na moto, sangkira na moto, oh, macam moto Nabi Ibrahim. Tapi golom na moto karena yang viral, yang hebat, watèe nyan cit kameng, unta dan sebagainya. Maka Allah berikan beribu-ribu unta, kibas, domba dan kambing. Jadi Nabi Ibrahim nunggu watèe seupôt uroe basa tanyoe, dia ada ngon ateueh bukét. Beliau berdiri di atas bukit sambil memandang kameng, geukalon domba teungoh geumbala lé ureueng nyang geumbala, nyang geupeurintah Nabi Ibrahim. Tapi mulutnya, "Subhanallah walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah." Itu mulut Nabi Ibrahim. Walaupun lalée ngon kameng, ngon un. Ha. Nyang keu lôn eu that nyoe, gurée geutanyoe Teungku Sulaiman, lôn kalon keudeh sira lewat, leumo that jai dalam. Sampai lôn peugah, masya Allah, luar biasa. Teungku tanyoe teungoh geuseumeubeuet, geuteumeung bi eumpeuen leumo. Ih, tanyoe ka hék tapi bi eumpeuen leumo meusigoe hana meuteumé. Nyang abéh gura, ih, tanyoe tapeuleubeh eumpeuen leumo, beuet hana teumeung jak. Ih, gobnyan aneuk murit geucukôp ramé, balée dayah geupeugét leumo bée-bée raya. Ya, lé geutanyoe geupeugét Tuhan aneh. Ih, tanyoe saboh kameng, teuseumayang han teumeung. Ih, gobnyan geuteumeung nyang seumeubeuet. Nyoe beliau sering jak baca khutbah bak saboh nyan. Gampông lôn sering that-that, udeh daerah lôn Raja Dua keudeh, bak masjid lôn sering that baca khutbah. Malah trok u Sungai Yu keudeh geuteumeung jak seumeubeuet lom. Lheueh nyan jak seumeubeuet bak keudè kupi lom, na lôn deungoe-deungoe peugah lé ureueng thon nyoe, Teungku Syarwani bak keudè kupi seumeubeuet. Jih bak keudè kupi jideungoe geuh nyan seumeubeuet. Ilôn kupi, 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 ureueng hai deungoe talup. Ini kelebihan beliau. Maka nyoe keu contoh bak Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim unta puja subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Ini tiap hari yang dilakukan Nabi Ibrahim. Bak saboh watée geukheun lé malaikat bak Allah, "Ya Allah." "Ada apa, malaikat?" "Ya Allah, Ibrahim, ya Allah." "Ada apa dengan Ibrahim?" "Ibrahim, ya Allah, tidak pernah kering mulutnya, bibirnya daripada menyebut nama-Mu, ya Allah. Padahal hartanya begitu melimpah ruah, ya Allah. Mungkin Ibrahim ini karena kaya, ya Allah. Karena kaya lagée nyan kadang, ya Allah, meunyoe gasien, kane na meunan." Nah, inilah bahasa, kalau bahasa ni. Ya, kok sering bahasa nyoe teubiet bak tanyoe kan? Ya kan? Itanyoe watée teungku lagée nyan peutakheun, "Teungku mangat geupeugah nyan kaya, geucit meunyoe lôn lagée nyan." Beulagée nyan, beukaya. Ci beulagée teungku, jak beuet ilée, teududoe barô beukaya. Maka na ureueng jipeugah watée ngon moto teungku, "Oh, uma mangat that lah teungku, peue han teungku moto mewah." Bék bak moto ka eu, bak beuet ka eu hai bangai. Ci kaya beuet beulagée teungku beuet ilée dari jameun. Ka hék geuh sampai geuduek moto dak meudeh dari hideh ka contoh nyoe kan. Watée kaya teungku sampai kalon. Teungku lawét nyoe peue paih that ka ék moto, teubak ka hana ka ék. Rupanya ini meutuah, inilah bahasa malaikat. Ya Allah, Ibrahim itu mungkin karena kaya. Betul ya Allah Taala. Hai malaikat, itu tidak seperti yang engkau duga. Ibrahim ka lagée kah duga, ci mudah jak jak kalon langsung, bék ka eu dari jauh. Tapi jumpai Ibrahim, lihat Ibrahim dari dekat. Maka iteubiet bahasa Aceh, jak beutroh kalon beudeuh, bék rugoe meusakét até. Ya, meunyoe tadeungoe haba gob kalon teuntée beutôi, jak jak eu. Idroeneuh neudeungoe-deungoe keu lôn kan macam ipeugah lé gob kan. Na deungoe-deungoe ka keu lôn. Na ureueng peugah meunoe, Teungku Wahid nyang meunyoe taundang, meunyoe keu 5 juta, han jak tem gobnyan. Na ureueng peugah kan? Nyan salah. Ata haba gob bék deungoe. Pane nyoe lagée nyan lôn, bék peugah meunyoe keu 5 juta han geutem. Ilôn mi o dak lapan bilong tem. Nyang meucéh geude 5 juta. Contoh. Yo ka ragu panitia lah yo bunoe. Bab ni, tajeu, tajeu, tajeu. Tapi ya, insya Allah. Até Teungku Sulaiman ngon kamoe dua ka saboh até. Ka. Tapi meusti hana geujok ilong, meukeunong cit até. Bukan ada bubuk akhir. Jadi geukheun lé Allah Taala, "Hai malaikat, temui Ibrahim." Beudôh malaikat geujak bak Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim berada di atas bukit. Beliau sedang bertasbih, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar." Teungoh kalon unta kibas domba keubiri, rupanya geujak malaikat, "Assalamualaikum." Beutôi Nabi Ibrahim, "Waalaikumsalam." Geupeuhi droe lagée manusia. Nabi Ibrahim tidak tahu itu malaikat. Geukheun lé malaikat, "Ibrahim numpang nanya." "Boleh, boleh." "Ini semua onta, kibas, domba ini semuanya punya siapa, Ibrahim? Ata soe, Ibrahim?" Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn." Teukeujot malaikat. "Heh, aneh. Belum pernah saya mendengar bahasa ureuëng lagée nyoe. Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn." Na ureuëng jaweueb meunan? Hana. Itée nyoe lé gak teupon na, ata lôn. Padahai ata mak tuan deuh. Itée nyoe seupôt rumoh, rumoh lôn padahai rumoh gak tasewa. Seupôt moto, moto lôn padahai moto masyarakat. Meusti anggota dewan, wali kota, geuék moto mewah dan bupati seupôt moto. Moto masyarakat. Mak ék nyoe moto masyarakat, hayu geuyue piléh droe bak tanyoe, ya. Hah? Dek geujak lam gampông geuyue cok nyoe bak droe kacong, kacong, kacong. Ya dek geujak ureuëng jih singoh moto mu. Iba lé kok. Nah, jeuet keu anggota dewan, ka geuteumeung duek, ka geuteumeung Fortuner Pajero seupôt, seupôt ata tanyoe, di gampông, ka hék dan pakai, ka lheueh tak-tak je lam Pajero. Bang ka jeuet keu bupati, gobnyan lam Alphard. Nah, itu macam Al-Fatihah. Contoh, nanti ngon awak nyan lôn agak buok lom. Ka. Tapi jawaban Ibrahim luar biasa. "Ini kepunyaan Allah, siat nyoe lam jaroe lôn." Geuseuôt lé malaikat, "Ibrahim, ada apa? Kalau ini kepunyaan Allah, boleh minta satu?" Jeuet Nabi keu lôn saboh. Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Ini kepunyaan Allah. Kalau anda hamba Allah, silakan anda memuji Allah." Ya. Geukheun malaikat, "Subbuhun quddusur Rabbuna wa Rabbul malaikatu war ruh." Geukheun Nabi Ibrahim, "Oh, meunyoe meunan kakheun 10 boh cok. 10 boh cok." Ci kheun lam sigoe teuk. Geukheun lé malaikat, "Subbuhun quddusur Rabbuna wa Rabbul malaikatu war ruh." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Siteungoh cok keudroe, separuh ambil." Ci kheun sigoe teuk, geukheun lé malaikat ata thot. Geukheun Nabi Ibrahim, "Ah, mandum cok ju. Awak-awak jaga ju." Geuhôi awak jaga-jaga mandum, "Hei, yang jaga unta, jaga kaméng, kebiri, sini, sini, ngumpul-ngumpul semua. Ada apa ya Nabi Allah? Detik ini, saat ini, semuanya tidak ada lagi hubungan dengan saya. Karena semua ini sudah saya serahkan kepada orang ini. Nyoe ka lôn jok keu ureuëng nyoe. Ho nyang geuyue paroh lé ureuëng nyan, keunan taparoh. Ho nyang geuyue ba, keunan taba. Lôn hana urusan lé, lôn keumeujak woe, jak geudak barat. Selamat tinggal, goodbye." Beudôh Nabi Ibrahim beurangkat, teugleng malaikat. Ingat malaikat, gawat, saboh teulakée mandum ibi. Nyan hamba Allah. Hamba Allah saboh lakée, mandum geubi. Itée mandum lakée, saboh Nabi. Nabi boh jambée keudeh keu lôn mandum, saboh kacok. Beudôh Nabi Ibrahim jak woe, malaikat teugleng nafah. Geuhôi Nabi Ibrahim, "Ibrahim!" Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Hana lé, ka abéh, talo-talo bak awaknyan mandum." "Ibrahim, bukan itu masalahnya, Ibrahim, tadong ilée." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Aneuk-aneuk keunan mandum." "Kan nyan Ibrahim." Ayo, kheun Nabi Ibrahim, "Nyoe peureulée weueh cok, weueh cok seudeukah." Nabi Ibrahim, trok bak weueh seudeukah. Itée nyoe talo peubloe leumo, leumo peubloe talo, neupulang talo, talo pulang. Iban sini hui bak ikui. Ah, peugah nyoe, leumo ka lôn peubloe, talo lôn cok apa? Beutôi lôn peubloe leumo, leumo lôn peuruhu, bak ikui nuhu. Alah, ya Allah, dah meunan kriet ka. Nyoe ka ureuëng inoe lôn peugah, jauh di jauh. Ureuëng nyang i langét, ureuëng nyang i langét. Nabi Ibrahim weueh-weueh geujok. Mumang malaikat, "Ibrahim, tunggu dulu. Ha, Pakon nyan keuneuk peugah? Dami lagèe. Ada apa? Saya ini malaikat, Ibrahim. Oh, malaikat, ada apa dengan malaikat? Malaikat kan tidak makan, tidak minum. Hana lôn butuh nyoe mandum, Ibrahim. Teuma ka tajok keu lôn, ho kuba. Beutôi Nabi Ibrahim, masalah jok urusan lôn, masalah ba urusan droeneuh. Bèk nembak salah ba bak lôn. Kamu mang lôn malaikat. Gawat cit Ibrahim. Bèk meunan lah Ibrahim. Hana bèk meunan, cok yue. Ka ho kuba, ho meunan urusan droeneuh. Aduh, kapalo. Payah lapor bak Allah. Hamba Allah itu susah gob dia demikian. Ya Allah, ada apa malaikat? Ibrahim, ya Allah, ada apa dengan Ibrahim? Kuai kulakèe saboh mandum ijok. Mandum ijok, ya Allah, ho kuba. Meunyoe basang teunyong-teunyong lé Allah Taala, singoh-ngoh lom. Geuseuôt malaikat, meunyoe bak Ibrahim, han, payah bujok lom. Peue ta lé payah bujok bukan? Oh, nyoe. Nyan. Nyan, Nabi Ibrahim teugeulakèe lé Allah mandum. Itanyoe sifeuet tanyoe, nyoe sifeuet tanyoe. Artinya, watèe takheun sifeuet tanyoe, roh ureueng deungoe, roh ureueng peugah. Akai tanyoe. Idroeneuh nyang neukeureuja bak kantô, padum thon ka neukeureuja bak kantô? Na neukeureuja ka bak kantô, na 15 thon, 20 thon neukeureuja bak kantô, bak kantô. Gaji droeneuh nyang model 5 juta sibuleuen, sibuleuen 5 juta, dubna treb ka neucok gaji nyan. Geukheun lé Allah Taala, hai kheun Allah Taala, 5 juta nyan sibuleuen, ikah sithon 12 buleuen, sibuleuen mantong keu lôn kheun Allah, sibuleuen cit ka bi keu lôn mantong. Artinya, cit ka cok nyang sibuleuen nyan ka jok bak teumpat, bak jalan lôn kheun Allah. Sibuleuen geulakèe lé Allah, 5 juta. Tabeudôh tacok di celeng. Rrrr, taba. Mesti di malam nyoe, ya kan? Nyoe, celeng lé woe, lé ho, ka kena celeng, celeng lah. Oh, ka lheueh. Jak di celeng. Kini akai tanyoe, nyoe akai tanyoe. Watèe takheun akai tanyoe, nyoe akai tanyoe bersama berarti. Siap. Blak tasut dompet. Watèe tasut dompet, Allah geukheun. Nyan sibuleuen, sibuleuen gaji ju keunan, sibuleuen gaji ju. Siap, tasut dompet. Tapi akai tanyoe, ban keunong ôn 100 nyang ôn mirah nyan, lagèe keunong lem setan. Memang hai teubiet. Meunyoe biet that tatarek ikan putôh. Kok payah hai teubiet ôn mirah limpap nyan. Keunong 50, 50 hai teubiet. Ôn 20 payah hai teubiet. Rupanya dudoe tapuliek, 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 set. Meureumpok nyang na gamba ureueng mak parang na. Pluek lam celeng. Meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, beu keu tamong syeuruga, beutroh, ya Allah, teungku pahala keu ureueng syik lôn." Geujingeuk malaikat lam, "Ôn 1000." Beutôi malaikat peutumbok, geujingeuk lagi pulang. Akai deh. Nabi Ibrahim geupulang keu Allah, lalu beliau diberikan anak, anak-anaknya beliau kurbankan. Oh, ka lheueh jumlah seudeukah ni. Jumlah seudeukah malam nyoe 1 miliar. Jumlah seudeukah, sini dengar mi. Ya, dah ni awai nyoe kaji ni awai. 1.342.000 rupiah. 1.342.000. Nyoe 2000 sapoe peh. Alah, penting ka ikhlas. Hai mi, oh, kan ikhlas, penting-penting le, ada hana ikhlas je. Mesti nunjuk kalau 10 juta, 40 nunjuk 10 juta, julung hana ikhlas, hana ikhlas, tan dia kata. Daripada 2000, nunggu cukup ikhlas, kayak lima kerja. Ya benar. Ureueng nyoe bèk lé tamita ikhlas nyan, cukup payah ikhlas. Han teumeung lé bak ureueng ikhlas, beu-ikhlas, agak-agak nyang 1000, 2000, 2000, maté teungku-teungku pimpinan dayah, han memang bloe tanoh. Oh, tanoh nyoe udah koi bloe lawat aja, main bola lagi. Hana payah ikhlas tadi, nunjuk ju bujai, hana ikhlas tan lagèe nyan. Idong ureueng inong nyang talo-talo takue nunjuk ju, ha. Jeulamé kana jeulamé, hana payah lakèe idin bak lakoe jeulamé hak droeneuh. Kecuali ata geubloe lé lakoe dudoe. Indak payah lakoe memang ka geubri keu droeneuh jameun. Cok ju jeulamé, ajuk ju teungku nyang pat teungku. Ha, mong blah mayam teungku. Hana teungku sayang ku jeulamé. Pakon sayang ku, nyata bak geuba lé lakoe. Hana peue, lakoe nyang kana nyan ka keunong asam urat. Nyoe teuh lôn peugah meunoe ka jih, kamoe agam-agam nyoe pane na jeulaih dong nyoe. Hi, mantong-mantong, mantong. Nyoe lôn meunoe teuka gudang lé lôn nyoe. Pulo lakoe droe. Kolesterol, asam urat, aki malam lheueh beucikok hanjeuet beuteupat. Neujok aju keudeh nyan jeulamé nyan. Pluk maté lakoe nyan, talakée Allah, ya Allah, neugantoe lah ata 2024. Geukirém laén lé Allah nyang leubeh ganteng, awak Arab, ya Allah, awak Arab. Geukirém awak Arab, juara raya panyang, ureueng kok ganteng, daripada nyang kana nyang ngon paneuk, meunan nyan, tadoa. Lagée malam teuta-eu tinggai teuntang manyét, dah beli korban begal. Meukulek, meunan meulipat, ya Allah, itu meupo lé begal. Lam lembu ipo. Bukan lah, bukan lah. Atau awak. Ini dia dakwah awak bangun lagi, awak juga dakwah ni. Cepat lagi ya, itu. Asal kat kena bak dayah beuklam di kandang tu kemarin, bak dayah ku seni ke, tapi pendakwah undang dulu kena. Putar ku beramai dong ke geo ju. Bukai leh. Ilong dengar, dengar, dengar dakwah. Ilong kan malam nyoe hana susah tu. Ilong bakén bagah dua ureueng makin galak tu. Bagah dua, ilong pertama ku peugah teuka dua ureueng. Wak woe cit. Ka leh, neudeungoe lé cerita. Nabi Ibrahim tiga macam beliau berkurban. Berkurban itu qaraba, artinya beliau tiga macam cara mendekatkan diri kepada Allah. Yang pertama dirinya, kedua dengan hartanya, yang ketiga dengan anaknya. Beliau berkurban. Tapi kita bukan berkurban, peucit korban. Apa beda kurban dengan korban? Bedanya sangat jauh. Kurban itu punya niat. Na niet cok peutuah ngon Allah. Tapi kalau korban memang tidak kita inginkan. Nyang geukheun korban. Itanyoe na harta, harta korban. Pajan pulang keu Tuhan? Nabi Ibrahim teuh geucok aju keu Tuhan. Itanyoe pajan pulang keu Tuhan, na neuheun teupeutah ateueng. Ateueng ka patah, ho, 13 meter iba lé ié nyan barô tadong, Allahu Rabbi. Dua malam teuk keuneuk panen. Iba lé ié patah ateueng 13 meter iba, ku habéh mandum. Iban tapeugah teungku pulang keu Tuhan. Ya, pulang keu Tuhan lah, pulang keu toke, ka idong lé. Allah berikan rumah yang besar, toko le, tengok. Pajan pulang keu Tuhan, watée tutong. Watée ka tutong mandum, Allah beuklam teungku korban. Habéh semua keubakar teungku, ijak peumadam abée peulon teungku. Tinggai abée teungku, iban tapeugah pulang keu Tuhan. Ya, abée pulang keu Tuhan, teuntang Tuhan abée barô itu. Tanyoe ureueng kaya-kaya barô pajan teuingat keu ureueng gasien. Nak geupeugah banjir di Tuhan, geupeugah tutong di Tuhan. Watée rumoh ka tutong, ka jeuet keu abée, nyan peugah tenda bak binéh jalan, duek binéh jalan, barô mengharapkan imbalan bak ureueng gasien lewat seudeukah. Kana mahasiswa nyang lakée péng, bantu pak, biar ureueng na korban kebakaran. Bantu pak ureueng banjir hana peue pajoh, barô lakée bak seudeukah, barô lakée bak ureueng bak jalan. Bantu pak bak ureueng gasien. Nyang ureueng kaya pih ka pajoh ata ureueng gasien. Watée kaya ureueng gasien ramé geukalon, hai kaya paléng. Cok. Nyan nyang lôn peugah nyoe nyang ramé kalon ureueng gasien, bèk salah. Bèk teuh teuntang jak teunak-teunak ureueng kaya. Ureueng kaya model nyan nyang payah tapeugah. Ata ureueng gasien geuh. Nyan barô tapreh ata ureueng gasien. Cak aju bantuan. Orang kebakaran, orang kebanjiran, orang tenggelam. Laju ureueng kaya pajoh ata ureueng gasien. Ureueng jih tilakée ureueng gasien sagai hana bri. Beutingat, ya, nyoe meunan cit teungku keu agama. Watée ka maté singoh, barô jak hai teungku, yue meudoa bak teungku, teungku nyan barô deuh teungku. Uroe nyoe watée na harta han tapike keu teungku. Dan watée neumeuseudeukah, neubloe, meusi malam nyoe neubloe droeneuh saboh kapleng nyang sudah dikapleng tadi. Neubloe droeneuh 150 juta empat teungku. Watée neujok nyan, sang-sang neupike peue keu teungku neujok. Kon. Anda wakaf neujok keu teungku malam nyoe bak teungku neutitipkan, tapi bukan untuk teungku, kan keu gobnyan. Malam nyoe neujok keu gobnyan, pluek besok meuninggai Teungku Sulaiman. Watée meuninggai, lagée aba Teungku Sulaiman tanoh nyoe keu gobnyan. Hana, iduek ureueng laén bak dayah nyoe. Tetap keu agama neujok. Sebenarnya apa yang anda berikan bukan untuk pimpinan dayah, tapi kita berikan kepada Allah. Teungku pimpinan dayah hanya sebagai perangko, sagai tacipek gobnyan. Ya kan? Aja ureueng jok keu meuseujid ka lagée, tajok bak panitia meuseujid, teungku, ini untuk masjid, Pak, 500.000, 1 juta. Bangga geupike gobnyan keu panitia. Panitia sapeue dah? Jok bak meuseujid, ini urusan sapeue. Jak bloe semen, nanti jak bloe semen kan? Ka keumpang semen kadang-kadang ya. Ini yang sudah kami alami. Jadi peue nyang neujok nyan kan. Ya. Neujok macam-macam teungku nyang geupeugét acara lagée nyoe, peugét lomba-lomba, diberikan, malah diberikan hadiah untuk anak-anak kita lagi. Ya. Watée aneuk batat-batat, ya, jok bak teungku, watée ka carông keu aneuk droeneuh. Anak siapa itu yang mendapat juara? Anak Pak Lamsyah. Pak Lamsyah mana? Yang tu ibunya Aminah. Hebat kali anaknya ya. Hebat kali anak Pak Lamsyah. Teungku nyang seumeubeuet, apa dah? Tapi watée ka brok, teungku aneuk murit dah kok brok akai ya. Aneuk murit Teungku Sulaiman. Uma cak ringan deh ya. Nah, aneuk deh ya. Teh brok. Teh brok piala aneuk droeneuh, ya, lé tu, ya. Teh pala aku. Jadi, lôn nak buat daya. Kena momok lu. Jadi, ini tiga macam, hadirin yang berbahagia. Jadi, Nabi kita diisra dan mi'rajkan oleh Allah yang untuk mendapatkan, supaya diakui oleh Allah sebagai hamba. Maka Nabi, sini kalian, Nabi Muhammad disebut dalam Al-Quran, Nabi Ibrahim juga sebagai hamba Allah. Nabi Muhammad, sini kalian. Watée Nabi tanyoe teungku sa meurumpok ngon Allah Taala, Nabi geukheun bak Allah Taala, "Muhammad." "Ya, ya Allah," kalau bahasa kita, nyoe bahasa tanyoe. "Detik ini, saat ini, Muhammad, apa yang kau inginkan? Peue nyang ka neulakée, Muhammad, lakée." Andai kata watée nyan, Nabi Muhammad geulakée bak Allah, "Ya Allah, berikan dunia ini dan isi-isinya mandum, ya Allah. Neubi keu lôn, ya Allah." Meunyoe geulakée donya nyoe keu Nabi Muhammad, jangankan dunia ini, syurga-syurga, neuraka-neuraka geujok lé Allah, cok kah di Nabi Muhammad, mandum peue nyang ka peugah, ka peugah. Andai kata itu permintaan Nabi Muhammad, kenapa Allah neukheun bak Nabi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Andai kata bukan karena engkau Muhammad, semua tidak akan kuciptakan. Geupeugah syurga, neuraka, manusia semua ini karena Nabi Muhammad. Lôn peugah keu gata Muhammad. Lalu Nabi Muhammad mendengar itu semuanya diciptakan umbak karena Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tersungkur, Nabi Muhammad meutikui Nabi. Nabi neukheun bak Allah, "Ya Allah, kalau Kau ciptakan dunia ini dan isinya karena diriku, ya Allah, lalu ingin ku bertanya, ya Allah, Kau ciptakan aku ini karena siapa, ya Allah? Keu soe neupeugét lôn, neupeugét donya keu lôn, lôn keu soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Lôn peugét gata Muhammad karena lôn. Lôn peugét donya karena gata, lôn peugét gata karena lôn." Ya, seunang Nabi tanyoe. Ternyata Nabi diciptakan karena Allah. Keu lôn Muhammad. Lalu Nabi Muhammad neukheun, "Ya Allah, satu permintaanku, ya Allah." "Apa, Muhammad?" "Lôn, ya Allah, ngon droeneuh malam nyoe, detik nyoe, saat nyoe, ya Allah, aku, ya Allah, dekat sekali denganmu, ya Allah, tanpa hijab. Hana saboh dinding penghalang antara dirimu dan diriku, ya Allah. Maka yang kumohon padamu, ya Allah, berikan kepada umatku, ya Allah, neubi keu umat lôn beulagée lôn, ya Allah, artinya bisa lebih dekat denganmu, ya Allah. Beubék na hijab, ya Allah, umatku juga denganmu, ya Allah, tanpa hijab, bék na hijab." "Oh, meunyoe meunan Muhammad, nyoe basa tanyoe jeuet. Akan kuberikan umatmu satu alat komunikasi, nyoe basa tanyoe jinoe. Supaya dia bisa berkomunikasi denganku. Nyak jipeugah haba setiap saat dia bisa berbicara denganku. Dan cukup droe lôn ngon jih, Muhammad. Kuwajibkan solat sehari semalam 50 watée. Walaupun akhirnya tinggal lima waktu. Jadi, solat ini alat komunikasi, nyoe basa tanyoe. Peugah haba ngon Allah. Seseorang yang melakukan solat, dia sedang berbicara dengan Allah. Nyang keujeuet teuh seumayang ngon Allah, peugah haba. Coba lihat. Tanyoe dong seumayang, ban tadong phon, Allah, takbir pertama dinamakan takbiratul ihram. Apa ihram? Ihram peue? Lagée ureuëng tageujak haji, geujak ihram, peue ihram? Artinya haram melakukan barang-barang yang jeuet keu melanggar peraturan ihram. Meunyoe seumayang peue lagée nyan, hareuem. Peue takbiratul ihram? Ihram artinya haram sesuatu yang lain itamong lam seumayang. Bék peutamong laén lam seumayang. Sebab na barang laén jih itamong lam seumayang. Neu-eu tanyoe seumayang macam itamong lam seumayang. Sidroe inong seumayang, "Allahu Akbar." Brum, itu ujeuen. Alah, hana lé ija, ija ka lau, ija lau uroe, ija lau uroe. Padahai pane ija lau uroe, ija lau ujeuen. Ka itu ujeuen. Allah, ureuëng agam, Allah. Tu Honda ayam beramah, haju lam gantong, na kucok kunci. Allah, kring, ting, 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 tuah HP, Allah, até alah, kui telepon. Na rencana keuneuk cok HP lé ngon rumah. Hana payah. Rupanya itamong ata laén. Tadong di likot gob, maka seumayang, ci deungoe. Ureuëng seumayang, nyan meunyoe geujamaah geusôk bajée nyang meutuléh di likot kan, nyang na gamba-gamba, makruh hukumnya, makruh. Nyang keujeuet pakon pahala leubeh rayeuk ureuëng nyang dong bak saf depan. Pahala saf depan itu lebih besar pahala. Kenapa? Rupanya meunyoe tadong ikeue rumoh hana taeu ho laén, ban taeu cit bintéh meuseujid. Teumén taeu hana teubayang ho laén. Nyang keujeuet, hanjeuet peugah gamba-gamba bak bintéh. Bék na tulésan bak bintéh. Tapi ada masjid suap geupeugah tuléh na ikeue, "Nonaktifkan HP." Ya, siapa bang tu? Allah bakal nonaktifkan. Betul membaca ya. Tinggal ke rumah nak bulan apa ya? Bék tuléh nyan, pat cit tatuléh nyan, bak pintoe deh. Bang geutamong, anda memasuki masjid, tolong nonaktifkan HP. Nyan, bak pintoe ju. Ka tinggai ke bék ikeue tuléh. Apalagi tagantung kalender-kalender ikeue nyan leubeh gawat lom. Geuteumé Allah, usaha dagang, Subur Tani, menjual alat-alat listrik dan bangunan. Nyan dak tuléh, ai geuteumé baca nyan. Ladôm cit peulom gamba caleg ikeue, Allah, neutulông piléh lôn sigoe teuk kali nyoe. Insya Allah Aceh ke depan lebih maju, lebih makmur, padahai tadeungoe genta cilok tadi. Ada membaca nyan bék. Maka ban tadong bak sapeue Allah, ban taeu tembok ju beuton, hana sapeue na tulésan, khusyuk teuh. Alèh nyan tasôk bajèe bèk na gamba-gamba, meukrôh. Sabab mengganggu gob likot. Peulom tanyoe cit kureueng khusyuk. Allah, ban taeu bajèe minumlah La Segar agar hilang panas dalam. Jadi Allah, cit gamba mesin, pakailah mesin Dongfeng. Kiban cara dong beurapat mah. Gamba bak bajèe, peulom na gamba nyang model lagèe bajèe koran keunan. Saboh model jameun lagèe koran. Allah, gamba jih, peue ikheun Madonna, na inan lé pupuk. Kan tabaca nyan habéh Fatihah lom habéh nyan. Nyang meunyoe musim caleg nyoe lom baroh tasôk, bajèe caleg itu cit ka buet ka. Allah, ban taeu ka gamba keubeue, keunoe ka beli. Payah awak PDI. Kerja PDI likot di neudong. Meunyoe neusôk bajèe nyan maksud lôn. Ha, kan? Bèk sôk bajèe nyan, peulom soe, meugamba partai mantong, meutuléh nan mantong, na nyang geubôh dong. Allah, bang PNA, awak peubloe nanggroe. Di PNA geuh awak PA, awak peubloe nanggroe. Nyoe peugah awak peubloe, jih awak peubloe. Lé nyang bloe lé soe. Mantong paké deungon partai. Ya, maka sôk bajèe putéh mandum. Baju putih itu baju kesayangan Rasulullah. Nyang keujeuet watèe ureueng geuihram bajèe putéh. Maka watèe maté ureueng mandum bajèe putéh. Kenapa? Putih itu persatuan. Persatuan. Ngon putéh persatuan. Nyang keujeuet ureueng sôk bajèe ihram putéh mandum, ija kapan putéh mandum. Sidroe ureueng di Paya Bujong nyoe cukôp kaya, watèe maté ija kapan nyan peue? Warna peue? Warna putéh. Dak meudeh karena kaya ijo, ya, ija kapan nyan ijo lah. Tapi ternyata putéh cit. Pakon? Kita yang putih-putih itu takut. Nyang keujeuet pakon tanyoe ya keu poncong, karena poncong putéh. Meunyoe sangkira ureueng kaya geupakèk ija kapan ijo, watèe jeuet keu poncong, poncong ijo, geubroe-broe bak jalan meusidroe hana soe ya. Ureueng idup bak keudè kupi, ikhém lah, poncong milenium. Ijo poncong. I poncong pih ka hék yak piye gak, ikui poncong nyang kok hék, teumeusidroe hana ya. Mangat dak woe lom, dak éh lom lam kubu. Tapi meunyoe putéh cit bahaya na. Ya kan? Lakoe droeneuh geuwoe teungoh malam. Geuwoe teungoh malam geupeudong honda geujak u likot, karena itu mantong mon likot rumoh kureueng gèt di ureueng kaya-kaya uroe nyoe kon mon keu lam rumoh. Itanyoe u likot keudeh keubeutulan sampoe rumoh bana ureueng meulinggai, ureueng ka tuha meulinggai. Beudôh lakoe nyoe geujak ju bak mon, itanyoe tuwoe takot teuleukom. Teuleukom siat arah tadè nan bak mon. Keubeutulan paih geutamong lakoe geuneuk arah aki bak mon, geu-eu teuipot angén meumugok-gok teuteuleukom. Gobnyan silop Mirado nyan hana geuthèe teusuet bak aki. Bu, mantong pageue gob lewat, ho keudè keudeh. Honda-honda tuwoe geusuet na gunci. Singoh beungoh barô geuwoe. Geutanyong lé peurumoh, "Ho neujak lé beuklam honda lé neupeuduek, hanya droeneuh ho neujak?" Geuseuôt lagèe, "Nyak mé geujak." Pakon lé, peue pakon? Peuklam ka leuboh bak mon kujak. Nek Syah teudong bak binéh mon. Sebab Nek Syah meuninggai sampéng. Kan teuma putéh ju keunan ukeue lôn jak peugudang malam. Panyang dudoe bijak ya jenguk, oh, teuleukom dua kakung kita geulet ma. Nah, bukai. Meunyoe meunan nyang putéh ya tu, nyang keujeuet persatuan ngon putéh nyan. Ka, ante geujak u meuseujid tu bajée putéh-putéh. Droeneuh ureuëng tuha neubloe bajée-bajée jubah putéh ya. Dan neujak di Jumat neusok bajée nyan. Nah, meunan. Ka hana neujak sabe, teuh uroe-uroe Jumat neusok bajée-bajée putéh nyang meujubah nyan neujak u meuseujid. Nyan, meunan mantong udeb tanyoe ka jeuet. Teuh nyak koh naleueng leumo neusok bajée nyang meutuléh nyang somprot nyan. Somprot Solo. Hei, gura bak seumayang nyang somprot Solo, pakailah Solo. Lam seumayang, na peue tabaca nyan, tanyoe kuju. Sebab akai tanyoe nyan, sifeuet tanyoe lagée nyan. Qul huwallahu ahad. Banyak jak keuronggob dan mangkalam gajah duduk. Bin Daud, bin Salim, habéh gajah jak keuronggob kan. Ha, meunyoe jameun geulang emas, tadi mang baca. Ha, pulang malam nyoe baca usaha, baca gajah duduk, nyan kan asli. Meugulong ujong. Meunyoe asli ha meugulong, nyan 50 ribèe, mata lôn nyan, 50, hai bi kureueng BO. Hana taija keuronggob. Allahu Akbar, sujud tepak aki gak utanco tepak aki. Tang awak baneuheun nyan. Lagi akai dia ke tepak gob tadi. Pajan ujong na seumayang. Bukan dia pupuk ka kena. Jadi Allah Taala geujok seumayang. Sembahyang ini alat komunikasi dengan Allah supaya umat Muhammad lebih dekat dengan Allah. Peugah haba ngon Allah. Alhamdulillahirabbil alamin, segala puja keu Droeneuh ya Allah, kita sedang memuji Allah. Arrahmanirrahim, wahai yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maliki yaumiddin, Engkau ya Allah Raja di hari pembalasan. Iyyaka na'budu, akan Engkau ya Allah kami sembah. Wa iyyaka nasta'in, ya Allah, akan Engkau kami minta tolong. Setelah kita menyembah Allah, baru talakée tu. Ya, itu peraturannya. Iyyaka na'budu dulu. Sembah Tuhan beupah, baru wa iyyaka nasta'in, neutulông kamoe ya Allah. Ya, meunan lagi. Itanyoe uroe nyoe kan, iyyaka na'budu hana, artinya hana sembah Tuhan. Gadoh lakée tolong bak Tuhan, pane geutulông. Awak pula campli tu. Campli na 10 rante pula campli, dudoe iduek dalam bak campli, ya Allah. Neubi beupanen campli kali nyoe, beusimban yum campli, beukeunong yum campli 100 ribèe. Al-Fatihah, neubantu ya Allah. Seumayang leuhôi na lam bak campli. Seumayang asai geuh nyan tan geuteupeue droe geuh. Jumat hantom geujak, wa iyyaka nasta'in, neutulông kamoe ya Allah. Nyan ka saban lagèe tanyoe jak kampanye. Saudara-saudara, Aceh ukeue akan tapeugöt leubeh hebat daripada Singapura. Jalan akan taaspal mandum. Takbir! Allahu Akbar! Seumayang satan. Untông hana icak lé geulanteue beutôi-beutôi. Bèk meunan. Seumayang beuna, meuratéb. Ha, bak kampanye zikir kepada Allah Taala. Subhanallah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha, saudara-saudara, nyoe ukeue tameulakée bak Allah. Ya Allah, mari kita zikir, mari kita salawat badar. Salatullah, nyan baru beutôi calon. Nyan ka joget. Kamu pun dah membayang. Tong breuh ikut bela ya joget. Ayo kita joget. Gemoy. Ke Indonesia aku. Maka Allah Taala geujok geutanyoe seumayang. Coba lihat, setelah Allah memberikan kita solat, geukalon lom lé Allah Taala na carông bak ka seumayang nyan. Lagèe saban geujok HP lé Allah, lé ureueng, kita diberikan HP. Aneuk tanyoe di Banda Aceh tinggai. Ibunya di Paya Bujok, jok HP saboh, HP Android ijok lé aneuk. Bu, mak, nyoe teuh peureulèe neuvideo call ngon lôn. Nyan lheueh geujok HP nyan, meunyoe tanyoe bangai hana carông, hanjeuet tapakèk di HP. Itelepon, i-SMS lé aneuk, tit, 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 itamong SMS, tacok tanyoe dan, halo, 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 peue halo SMS itamong. Tapeugah aneuk, hek, peue halo, halo, hana itelepon lé. Padahai SMS. I-video call hana teupat deungoe, siap, ifoto. Oh, jra di ilong barosa mi lakèe mah nyoe kan bong, kan bong kan. Barosa jih, akhé barosa buleuen 12 lôn jak umrah. Tanggai 28 barosa buleuen 12 lôn jak umrah. Ureueng tuha-tuha mandum sajan lôn. Awak Aceh Selatan, na nyang awak Jawa, lam kawan. HP geuba, HP Android trok keudeh, ka lheueh abah nyan geujok di HP bak lôn. Bagaimana ini? Saya nggak tahu. Tak bisa telepon, keuneuk telepon gampông, na telepon lé aneuk, siapa tadi geucok, ka gamba gob deuh nyan, moto deuh. Ka roh ukeue salah teuka. Payah tapeurunoe ilong, ha, keuneuk payah peurunoe-peurunoe nyan. Na sidroe ureueng cukôp jimat geupurunoe ini, begini cara ini, tekan kemari pula. Hana geutu'oh nyan, hai geumat HP, ha, jeuet geu. Keuneuk foto Meukah, keuneuk foto, ha, jeuet geu. Yue bak tanyoe. Ha, na HP hana geutu'oh pakai. Tanyoe lagèe nyan. Geujok seumayang lé Tuhan hana tu'oh pakai. Pakon? Ya, cerita Teungku Sulaiman tadi. Maka nyang geupeugah lé Abu Tu bunoe kan. Tidak akan hebat tanyoe, hana guna tanyoe, nyoe hana hafai Quran mantong. Kan hana hafai Quran. Ha, tapi meunyoe hana tateupeue makna daripada Al-Quran itu, ha, hana ileumèe, dia peunteng beuet. Tidak akan hidup agama ini kalau tidak ada ngaji. Ha, udeb Islam nyoe, han maju Islam nyoe, meunyoe hana beuet ureueng. Beuna beuet. Sini dulu seumayang ya. Ya, maka coba lihat. Allah berikan kita solat. Seumayang siuroe simalam nyoe 17 rakaat. Ya. Padum watèe? Limong watèe. 17. Rukun seumayang padum? 13. Rukun seumayang 13 peukara. Nyoe 13 nyoe rukun seumayang nyoe geubagi lhèe. Coba lihat, Allah bagi tiga. Geubagi lhèe. Rupanya na rukun qalbi. Na rukun qalbi? Na. Salah. Pane rukun qalbi? Qalbi itu apa? Hati. Hati nyan jeuet keu rukun? Hati na hati rukun. Nyang beutôi, cuma ka mangat kheun nyoe lagèe nyan. Nyang beutôi, na saboh rukun nyang iduek bak até. Satu rukun nyang meuiduek bak até, niet. Nyan nyang rukun niet, kon até rukun. Niet nyan iduek bak, maka geuboh nan rukun qalbi. Sebenarnya ada rukun yang duduk di hati. Peue niet? Allah nyan geukalon. Dari 13 nyan geukalon lé Allah. Pertama geukalon lé bak niet, bak até geukalon lé Allah. Niat itu ada dalam, artinya Allah melihat manusia pertama pada hati. Nyan geukalon. Maka ci neukalon uroe nyoe, jangankan Allah Taala, manusia saja melihat manusia pada hati. Beutôi bukan? Ci neudeungoe mi, eh? Meunyoe semata-mata takalon bak muka, hana treb dudoe keucewa. Na deungoe? Meunyoe semata-mata takalon bak muka, hana treb dudoe keucewa. Tapi meunyoe memang takalon bak até, meusampoe 'oh akhé troh maté bahagi, tuléh bak status. Nah, ka hana tinggai lé. Meunyoe taeu bak muka hana treb keucewa, le that ureueng nyang keucewa kareuna geukalon bak muka. Na ureueng inong uroe nyoe bak HP janda, kok jai janda lam HP. Geukalon teuk na teungku-teungku lam kawan dudoe malam geu-inbox. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku, jeuet lôn curhat, Teungku." "Peue?" "Teungku, lôn neupeugah bacut, Teungku. Lôn Teungku kan, lôn janda, Teungku." "Oh, janda." "Ya, lakoe ho meuninggai?" "Kon, Teungku. Lôn pasah lakoe, Teungku, hana lôn tueng lé, Teungku, lôn ka pisah dua, Teungku." "Padum treb ka?" "3 thon, Teungku." "Pakon?" "Lakoe lôn brok that akai, Teungku." "Kok brok akai lakoe?" "Aci neukirém foto lakoe neuh keunoe." "Sa, uma ganteng lakoe?" "Ganteng-ganteng, Teungku, tapi hampa ku gantung." "Teungku, nyoe pat, lakoe lôn kok brok akai, Teungku. Lôn Teungku geupoh, Teungku siuroe lhèe goe jatah keunong poh. Aja geujak ubat batuk keunong poh. Siuroe lhèe goe keunong poh. Kok brok akai lakoe lôn geupoh, lôn kok sakét, lôn kok treb ka lôn derita, Teungku. Tapi lôn geupoh nyan teutap kusaba, Teungku. Tapi hai lôn kheun, Teungku, watèe geuteunak lôn, Teungku, geukheun lôn aneuk bajeueng, geukheun keu ayah lôn aneuk bajeueng, ayah lôn ka meuninggai, mak lôn ka meuninggai. Geuungkét-ungkét hai lôn kheun sakét that lôn, Teungku. Oh, ya Allah. Keujeuet teuma lagèe nyan, hom, Teungku. Lôn keucewa, Teungku. Padahai uroe jih, Teungku, na cit Teungku geujak lakèe lôn, watèe lôn bak beuet watèe nyan. Han kutem, Teungku. Lôn karena seutia keu gobnyan. Uroe jih, Teungku, han kutem ngon Teungku. Tulonglah, Teungku, mita sidroe imum nyang bisa menggantikan, Teungku. Nyang jeuet keu imum nyang bisa membimbing lôn dunia dan akhirat. Padum umu, umu 50. Aneuk miet sikureueng alai ka, jangankan imum, makmum hana teumé. Nasi bukan jadi bubur, ka jeuet keu seulendeng meudoh. Ureueng jih na cit teungku jak lakèe lôn ma kong katém cok di. Arak roh takheun meunan mi. Keucewa. Pakon rupanya kalon bak muka. Nyang keujeuet meunyoe takalon bak muka teududoe keuce, berapa banyak artis-artis akhirnya cerai. Apa kurang artis? Muka plet-plet putéh. Ipeugleh iga 100 juta habéh péng. Peugleh iga 100 juta. Itanyoe 100 juta peugleh lampôh hana dum na lagèe. Kulét pat nyang hana beureh dilaser. Apalagi hari ini, idong hana mancong, yak peumancong. Bibi hana luhèh, sulam bibir. Alèh nyan bulèe keuneng, sulam alis. Dumpue pakai sulam uroe nyoe. Bau-bau punggong itulah. Dumpue badan uroe nyoe na anti sedot lemak dan sebagainya. Badan langsing, kaya-kaya, tapi akhirnya mereka berpisah. Nia Daniati berpisah dengan suaminya Farhat Abbas. Evita Mala sampai hari ini tidak ada suami. Cici Paramida sigoe meukawin rupanya siat baru berapa bulan pisah sampai hari ini belum kawin lagi. Neukalon artis Tamara Bleszynski dengan Teuku Rafli dulu ada reklame minumlah jus pohon pinang. Ternyata akhirnya mereka berpisah. Termasuk Teuku Rafli payah jép jus pinang nyan di dalam. Artis berpisah. Kemarin yang terakhir, Lesti Kejora. Sempat ipoh lé lakoe baru berapa bulan meukawin. Karena lagu Bang Banting Dedek Bang. Icok ibanting jua dengan buah itu. Gabung ureueng saboh Indonesia. Artis. Apa kurang mereka? Ayu Ting Ting sampai sibuk mencari suaminya. Ke mana, ke mana, ke mana alamat palsu yang diberikan. Neukalon puta kureueng, tapi mereka berpisah kalon bak muka. Kasus yang terakhir nyoe baroesa nyoe teungoh sibuk, nyoe teungoh di bak kantor KUA lom. Ria Ricis. Teungoh sibuk nyoe bak kantor. Oh, ka pak kuaket ayo. Kantor bak droeneuh ka. Yang terakhir kemarin itu, Inara Rusli sama suaminya Baygon. Hah? Oh, Virgoun, Virgoun. Kenapa? Apa kurang mereka? Inara tari, Baygon ganteng, kaya, kaya, tapi mereka berpisah. Dua boh aneuk, lhèe boh aneuk, kadang galak meunan aneuk berpisah. Kok jai, tiep beungoh teukalon bak inset pagi, teukalon kasus artis sabe-sabe. Nyan, nek tanyoe jameun sigoe geumenikah, hana cre-cre nunggu. Teukalon padum umu nek, ka tuwoe nunggu. Hana kutingat kulét nunggu. Jepang, watèe Jepang nunggu, kudeungoe silop-silop, silop Jepang. Tatanyong aneuk miet padum boh mandum nek, aneuk lôn teungku, alhamdulillah, meuninggai dua, berarti selamat 14, 16 boh. Saboh klub main bola aneuk. Cuco nek, cuco lhèe limong teungku, agak tajak bak cuk kinan lagi cuco. Lhèe limong cuco. Padum na neujak bak kantor kuaket nek, hana lé meunikah ngon jih Teungku Muhammad Daud, peunikah kamoe, ha, lé nyan. Pon puput aja teuma lom. Ya Allah, sampai tua renta, sampai punya cucu cah munyah umuyuk nyan hana karu-karu, hantom pakai-pakai. Padahal mereka dulu dikawinkan tidak pernah melihat yang dara barô, hantom geulinto-linto hana geu dara barô. Ureueng jameun lagèe nyan peukawen aneuk. Geujak ureueng inong blah ranoe, geujak bak rumoh blah radeh, blah ranoe kak ni, geujak bak rumoh kak mah. Mah, na pliek bèk oh. Beutôi lé kak mah, na, na, ni, tapi khi aku. Oh, ujeuen tapi hana pat adé. Hana pliek, hana maté, rab maté kèe-kèe bak kuadé. Hai kabi ju keudeh bèk oh, keuneuk tagun kok reugak bèk oh, bèk oh mantong. Ah, jeuet. Teungoh cok-cok pliek, teungoh duek teusiat inan peugah ada ba. Ikah aneuk keupat ni aneuk kah lagam. Aneuk lôn i Blang Bladeh. Blang Bladeh. Pak, bak tumit nyoe. Aneuk kah ho lé inong ni. Aneuk lôn Bladeh Blang. Bladeh Blang nyan bak dayah di Blang Blang nyan. Hana teuntèe uroe nyoe pat na dayah bak Neuheun nyoe, bak Neuheun nyan na dayah. Lôn kujak lagèe jeuet, kubuet lam bak dayah bak Neuheun nyan na dayah. Nah, ni kalau. Uroe nyoe kan aneh-aneh. Artinya na saboh idéh di Nisam di bladeh blang. Saboh blang bladeh geukheun. Hai, tapeukawen keudéh awaknyan dua jeuet. Oh, mai ni jeuet bak kah peue masalah teuma bak lôn. Pajan teuma tapeukawen? Ayo kan karab puasa, karab woe, karab pré beuet awaknyan. Meunan woe tapeunikah ju. Jeulamé padum. Alah, droeneuh awak toto rumoh teuh sabe-sabe peugah. Peue na pike keu jeulamé nyoe bah ju meupeuet mayam. Wah, mayam sitingoh lah. Hom jeuet cit masalah teuma. Geucok ju aneuk dari dayah geupuwoe laju hana peugah-peugah bak aneuk. Ya, ka neujak peunikah, aneuk ka teukeujot, "Eh, mak, keu neumat peunikah lôn." Alah, bupeue ka pré aneuk, oi, ka pih ka deuh glah, ka beun, ka eu meuglah talé sampai payah ka jieb ié lam gayong. Ka meukawen ju keudéh kuat lakée idin bak gurée, keu hom ka keu meunyoe kana ureueng chik. Ridhallah fi ridhal walidain, ridha Allah pada ridha dua orang tua. Meunikah cit, watée meunikah dara barô jameun. Dara barô jameun. Ibu pernah lihat? Dara barô jameun. Ija paték panyang. Meumukah na deuh. Saban lagée tinggai bak dayah, bak dayah pakai ija paték panyang jameun. Ya, meunan tutôp watée iduek inoe, inong Teungku Imum inoe, inong Pak Geuchik inoe, semua lagée nyan, inong Pak Geuchik pih lagée nyan, mandum ija paték panyang. Kon lagée lawét nyoe jilbab tujoh goe meuputa inoe watée. Ubé raya inoe tapike cit boh seulanggui, tabuka jilbab ka botak. Linto jameun teuduek meunoe meutikui, linto malée, meuhati Pak Geuchik han geuyue kalon. Linto jameun seugan that keu Pak Geuchik. Ureueng awai cukôp horeumat keu Pak Geuchik. Weh, lawét nyoe, aneuk muda lawét nyoe, Pak Geuchik bak keudè kupi, bak ulèe kôp, tarukok bak Pak Geuchik. Pak Geuchik meurukok lagèe. Pak Geuchik, rukok nanggroe Pak Geuchik. Apa nyang biôh boleh? Untông Geuchik tanyoe lagèe akai. Meunyoe kèe Geuchik ngon aneuk ngon meunyoe na minimi, ngon minimi bri mak. Kadit ma lagèe akai. Jameun hana ya, sa peunikah. Lôn peunikah aneuk ulôn, ya, si Hindon keu gata deungon jeulamé lhèe mayam meuh. Ha, rupanya ka ié biu, peugah janji dua mayam teungoh ka lhèe mayam. Lhèe mayam meuh tunai. Lôn tuan teurimong nikah aneuk teungku keu lôn si Hindon deungon jeulamé lhèe mayam meuh dibayar tunai. Nyang bak imum sah, sah. Bak keuchik sah, sah. Doa. Allahu Akbar, Allah. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta Yusuf wa Zulaikha. Ka habéh doa-doa lé nyan. Cok awak nyan, peuék ju peulamin. Uroe nyan meunikah, ék ju peulamin. Watèe duek ju peulamin, kuah ni. Dara barô keudéh wie keu. Linto neun. Ka dudoe aneuk miet blong blah sampéng put-put ngon karton Indomie put. Hana sipangé jameun. Ngon situek blah reudéh ngon situek ikoh lagak situek. Watèe keuneuk peusijuek, geucok jaroe ureueng tuha-tuha geujak, geucok jaroe linto geupeuduek keunoe bak pha. Geucok jaroe dara barô geupeuduek ateueh jaroe linto. Watèe keunong jaroe dara barô bak jaroe linto, uma linto lagèe keunong listrik. Pakon? Seumeu udép nyang keu nyan barô keunong ngon teupèh sigoe ngon aneuk inong. Uroe meukawen nyan teupèh ngon aneuk inong. Neu ureueng awai. Teupèh jaroe lagèe keunong listrik. Lawét nyoe, ilmu hawa biasa mantong. Aja lam kulkas leupie. Jameun. Hana eu linto keudéh eu, dara barô keudéh eu. Rupanya ka lheueh peusijuek ureueng ka abéh pajoh bu mandum sa. Linto na reuncana ineuk eu dara barô sigoe. Iputa bacut-bacut dara barô keudéh iputa keu. Aku rong teumang kalon. Hana teumang kalon. Ateueh peulamin han meuteumang kalon dara barô jameun. Paleng-paleng kalon sab tuwoe tarek jaroe inoe nyang keu jaroe dara barô meuteumang kalon. Mantong jaroe putéh halo, silver barang. Nyang aneh baik keu jaroe dara barô, la ilaha illallah, pisang saleh lôn ni. Aku meuramah. Ubé-bé raya aneuk jaroe, la ilaha illallah. Ubé-bé aneuk hakiki aneuk jaroe. Tinggal itu. Enteuk malam sa, ka seupôt uroe, sudah linto, karab mugreb, u masjid jak. Trok u masjid, ya azan lé linto. Hayya 'alas shalah. Geutanyoe di beuimu, soe azan uroe seupôt nyoe? Linto, linto. Linto aneuk si Baka. Bereh lagèe. Beres blang beuladeh jiwoe. Ya Allah. Ya, nyan bak gobnyan ju diudong imum, beres. Aku dong imum-imum. Lheueh seumayang maghrib, duek peugah haba, bak geuchik na inan, duek Teungku Imum sampai Isya. Ha, abéh Isya, idong lé imum jih sab, abéh Isya, ineuk woe laju ureueng di rumoh teungoh buka kado. Linto jameun kok malèe, kok malèe, iduek lam meuseujid. Ah, puta bang sabah, rab putôh bang sabah lé. Ka poh 10.30 beudôh linto, ipeukreueh até bah buat woe. Rupanya ureueng ka abéh woe mandum barô thok-thok pintoe. Dara barô lam kama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buka pintoe dara barô sab, bak dara barô mantong ija patik panyang. Meunan tamong linto khum itu siap ikunci pintoe, barulah ibuka ija patik sab, baru ikalon lé linto. La ilaha illallah, ka lagèe hidop. Ini dara barô pintoe keujak, ih, Bang Musa. Ya Allah, jodoh tanyoe dua tu. Ih, Bang Musa, eh. Alah, indon ka ka jeuet inong kèe. Ih, pajan meurumpok tanyoe terakhir pajan tu? Pajan kawoe meuninggai nèk cah udeh. Watèe lôn angkot ie gobnyan nyang kupuwoe rak blang nyan. Meurumpok droeneuh keuneuk deungon neupuwoe tapé. Oh, nyoe, ih, kèe meulimong ngon até jatok ku. Kah, ikah pat abeuet. Ilôn pat, ilôn blang beuladeh, ilôn beuladeh blang. Ureueng chik bi sampai akhé bahagia. Hana cre-cre sampai anak cucu, anaknya punya, cucunya ada. 32 droe cucu. Malah na aneuk cucu keunoe, hana sampai meuninggai tidur di pangkuan suami. Ya babah droe geucok i lakoe geusampoe, ya babah ngon jaroe. Tapeumeu'ah dosa lôn. Beutôi lé peurumoh, neupeumeu'ah dosa lôn. Ridha Allah fi ridhal waladi, walidain, ridha Allah. Ternyata al-jannatu tahta aqdamil ummahat, bak tapak aki ma syurga. Ternyata ridha lakoe luar biasa. Meninggalnya seorang suami tergantung pada ridha, meninggalnya seorang istri tergantung pada ridha suami. Geukheun lé lakoe gata bak syurga. Ya. Nyoe peumeu'ah aku kadang terakhir. Ka meuratéb keudeh, la ilaha illallah. Ka kheun don ho tiga. Ah, Bang Musa, neupeumeu'ah lôn. Jameun kupeumeu'ah ka hana dosa ngon lôn dot. La ilaha illallah. Game over. Nyoe jameun. Padahai hana kalon muka, tapi sampai akhé bahagi. Itanyoe uroe nyoe lheueh kalon muka. Ipinget nyoe, rupanya muka tari até meuiblih. Akhlak hana gét. Peulom taeu bak media. Media itu semua menipu. Le that ipeungeut bak media, taeu bak TikTok. Taeu putéh glé lagée ambulan. Rupanya hasil efek, ditipu lé efek. Watée taeu bak TikTok putéh lagée ambulan, watée meurumpok langsong ka itam lagée katron Thailand. Ka, coba lihat, Allah pertama geukalon manusia bak ha, ada rukun qalbi. Yang kedua, ada rukun qauli. Apa itu qauli? Perkataan. Ya, maka watée seumayang beuna baca tu. Fatihah baca, beubaca ngon babah, beuteubiet su, nyan baru baca. Meunyo hana teubiet su, até kheun ku. Tapi le that ureueng meukeudok, Allahu Akbar. Babah mek, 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 su tai teubiet. Ih, rukuk agak, rukuk agak nyan. Udah nyan kai agak nyan. Beuteubiet su, Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahman. Beudeuh geudeungoe ngon punyueng. Nyan dinamakan rukun qauli. Meusi rukun kalbi, niet ka beutôi, bacaan salah, geutueng lé Allah. Rukun qauli salah. Meutuléh, "Ihdinas siratal mustaqim." Tunjukilah, ya Allah, jalan yang lurus. Siratal mustaqim ngon sad. Itanyoe tabaca ngon sin. Ihdinas siratal mustaqim. Siratan cit neukalon lam kamus keupiting makna. Tetapi makna ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami, ya Allah, keupiting yang lurus. Geutueng lé Tuhan. Geutueng seumayang. Rabbighfirli warhamni wajburni. Rabbighfirli, neupeuamphon lôn ya Allah. Warhamni, neusayang keu lôn. Wajburni, neutôb keusalahan lôn. Wajburni. Itu nyang salah. Rabbighfirli warhamni waduburni, jadi baca. Wadubur takheun, peue ta dubur, ci lam kitab, kubur dan dubur. Kubur rak keue, dubur rak likot. Ibu tahu dubur? Leubo bahasa Aceh. Nyan takheun bak Tuhan, Rabbighfirli, neupeuamphon lôn ya Allah, warhamni, neusayang keu lôn, waduburni, neubi leubo keu lôn bagoe. Lam seumayang ka lakée-lakée leubo. Makan teuget ni, teuget até, teuget babah. Artinya kalbi beutôi, qauli juga harus beutôi. Até beugét, babah beugét. Na ureuëng geukheun, "Jih Teungku, babah nyang hana gét. Até kok gét?" Hana gét bak Tuhan. Di Tuhan teuget até beugét babah. Uroe nyoe, nyoe ureuëng le. Babah gét, até hana gét. Nyoe bak babah, insya Allah. Nyoe akan beugét. Barakallah, tabarakallah. Insya Allah. Até, innalillah. Nyang keujeuet meunyoe gét até beugét babah, teuget babah beugét até. Nyang keutiga dalam solat itu, nah, ini nah pandangan Allah. Ada rukun fi'li, peue ta fi'li, buet. Watée tasujud, ada rukun sujud, ya, ada anggota sujud. Anggota sujud tujoh, dua jaroe, dua teuôt, dua gaki, nam tamah dok saboh tujoh. Nyan beupah anggota tujoh. Meunyoe hana pah anggota tujoh, ipreh lé nuraka, nuraka tujoh. Jadi ada até geukalon lé Allah beugét, babah beugét, buet beugét. Kalau tiga-tiganya sinkron, ban lhée gét, nyan baru geuakui lé Allah sebagai hamba. Inilah hikmah Allah memberikan kita solat. Jadi Nabi geutanyoe geujak cok solat supaya meunyoe solat geutanyoe beutôi diiringi dengan ada ilmu agama, beutôi seumayang, baru geutanyoe tawoe bak Allah, baru Allah mengakui kita sebagai hamba. Mudah-mudahan tanyoe mandum malam nyoe watée tawoe singoh bak Allah beugeuakui lé Allah sebagai hamba. Hadirin yang berbahagia, tanpa terasa mi ci neukalon bak jeuem paih poh 12 waktu Indonesia bahagian Paya Bujong. Sebagai penutup, sama-sama tanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe tameudoa. Kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na awak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا يا الله بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا أقصى الغايات في الحياة وبعد الممات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ويا قاضي الحاجات، يا مجيب السائلين، يا رب العالمين، يا عليم أنت تعلم حاجاتنا، فاقض حاجاتنا يا الله، وحاجات صاحب المكان يا كريم، فاقض حاجات أهل بلد الآتشة يا رب العالمين. انصرنا يا الله فإنك خير الناصرين. انصرنا يا الله وانصر مجاهدين فلسطين من القوم الظالمين. وانصر مجاهدين فلسطين يا الله من القوم المرتدين. ببركة شهر رجب وببركة كعبة بيت الله، ببركة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل سلطاننا يا الله سلطان المتقين، واجعل سلطاننا يا الله سلطان المؤمنين، واجعل سلطاننا يا الله من عبادك الصالحين. اللهم بارك لنا في شهر رجب وشعبان، وبلغنا يا الله في شهر رمضان. ربنا تقبل دعاءنا يا ربي مولانا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا ربي مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. سلم أهل بلد الآتي يا الله من القوم الظالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله ربنا على نور العالمين محمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Aha, beudôh jak woe, cok aneuk miet bèk tinggai. Hana geumantong leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakèe meu'ah. Akhirul kalam. Oke, demikianlah ceramah yang sudah dibawakan oleh Teungku Abdul Wahid. Semoga bermanfaat dan jangan lupa di-like, komen, dan di-subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.